Segun mi tur hende sa e situashon aktual na Kòrsou, ku no ta responsabel pa kada ken hasi loke nan trenta nan kabes, buska sikiera na sa kiko ta responsabel. Ami lo bisa, skucha profeshonalnan, skucha ekspertonan. Rumannan, e pandemia Covid 19 tin Kòrsou den su gara, mirando e kantidat di kontagionan i mortonan ku ainda e komunidat aki ta konfrontá kuné. Ta papia pa nan mes. E ekspertonan a bisa ku bakunashon masal ta logra para e direkshon robes ku nos ta kanando te ainda. E promé bakunashon lo tin su impakto, pero e di dos bakunashon ta esun ku lo frena e plamamentu di e malesa konsiderabelmente. Pa nos por elaborá di forma elokuente riba e tema aki nos tin komo invitado Professor Dòkter Ashley Duits, Dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, direktor di Departamento di Komunikashon i Publisidat di Gobièrnu di Kòrsou, señor Maharo Isenia, Nos tin tambe señora Lisette Provacia di laboratorio di ADC Plus tambe bin nomber mas acerca. Mas ki rato nos a bisa bo ta ken esey ta. Ta nan ta nos expertonan, ta nan ta esnan cu nos tin pa informa nos durante e programa aki, durante e situacion actual, contestando nos oyentenan preguntanan cu bin padilanti. Na e oyentenan cu ta bay haci uso di palabra Uso di oportunidat aki pa hasi pregunta. Por fabor, ora bo ta dirigí palabra na nos panelistanan, hasié na un forma korekto. Papia di e persona, papia professor, profesor e ta, yam'é profesor, profesor Duits. Si ta dòkter, dòkter Izzy Gerso, dòkter Gersobloed. Señor, señor. Señor Maharo y Señor Maharo Isenia. Señora, señora, oh, Doctor Anders, bo ke bo na yama Doctor Anders? No, no, Lisette, Lisette, Lisette. Bo ke, no, ami tin problema. Lisette, Lisette. Doctor Anders, Lisette, Provasi, No, no, yame, Lisette. yame señora Lisette Doctor ta Anders, oké. yame tur dos pa mi, pa mi. Anyhow, laga nos ban papia ku otro decente, ban kita fe costumbre ku ta, Erwin, no, no, no. Den transmision aki nos ta duna tur e respet ku merece. Ora bo nos un transmision na radio cu mas hende por scucha y nos tin tambe Facebook. Ban keda corecto semper. Den tur locual bo ta haci trata na keda corecto. Si bo ta rabia mes tene un tiki paden. Ami ta tur ora mi ta demostre cu mi ta rabia pero mi ta tene mas tanto posibel paden pero tin ora ta sali si. Bo comprende? Pero mi ta mi ta tene paden mas tanto posibel. E number di telefon cu bosan por yama ki rato ta 461 1673. Ningun otro number mas. 4, 6, 1, 16, 7, 3 ta e number ku esnan por yama. Mas ki ratu, tene e pregunta kòrtigu i mas kla posibel. Bisa na ken e pregunta a dirigí. Anto si kualke otro panelista sinti ku ta nesesario pa agregá algu na e kontesta, esei tambe ta posibel. Kòrda bon, intenshon di e programa aki ta pa informá. I laga mi bisa bo aserka ku e programa aki semper su punto di salida ta for di un base di kombibensia, for di un base di komprenshon pa otro, no un base di konflikto, riba un base di harmonia. Informá nos ta bai informá awe tardi, nos no ta bai dibatí, debatí, no riba temanan religioso, no riba polítika, etcetera. Por fabor no bin cita Bijbel, no trece niun statement politico pasobra esey no ta necesario. Anto esey no ta intencion tampoco. Tin suficiente otro caminda cu bo por papia di Bijbel cuanto bo ke, tin otro caminda cu bo por papia di statement politico tanto cu bo ke, pero pa awe tarde nos concentre riba e tema e tema aki. Si e programa aki kaba i nos tur a sinti ku nos a nos ta keda mihó informá, anto nos a logra. Pasobra ta esei ta e meta, pa tur hende sinti mas tantu posibel ku nos a bai dilanti den konosementu. Den e situashon ku nos ta aki, rumannan, ta konta masha pisá kiko esnan ku a studia, kiko esnan ku a gradua den materianan aki tin di konta nos. Dòkternan, ekspertonan di laboratorio, profeshonalnan den komunikashon. Ta nan ta nos invitá, ta no, ta nan nos a invitá pa kompartí ku nos nan konosementu kontestando preguntanan hasí. Abo ka lesa òf mira un kos sea riba Facebook òf riba WhatsApp òf bo a tende algu papia un kaminda, bo sa, bo ta pará na un snack, bo a tende hende papia un kos, bo tambe i sefeitera, ta kos normal, ta kos ku hende ta hasi, pero Esei no ta duna bo e garantia ku loke bo papia ei ta un kos korekto, sino laga nos ta franko, laga nos ta masha kla ku otro. Pues punto ta pa nos interkambiá di opinion ku otro. Anto nos ta sali for e punto di bista ku nos ta bai skucha nos ekspertonan. Si nos bai huntu, si nos dediká huntu, ke remi nos por sali afó i pone Kòrsou bèk riba pia. Un rekomendashon na esnan ku ta hasi pregunta, por fabor, Eigenlijk mihó bo skibié riba papel delantá. Ya bo no ta ña ku ta ora bo tin telefòn den bo man e ora bo ta sinti ku bo debe pensa ki bo tin ku bisa etcetera. No. Tuma bo tempu skibié riba papel mientras tantu, anto prepará bo mes, anto e ta resultá bo mas fásil. Ke mester ser tur rekomendashon ku mi ta duna di práktika. Oyentenan, promé ku e programa aki terminá, Pa kua tone mi ta bai den kontakto ku Aruba. Mi ta tene den kontakto, mi ta tene den kombersashon brevemente ku Minister President di Aruba, Minister Demisionario Señora Evelyn Wever Croes. Aruba a hasi un gesto importante ku nos di Kòrsou den nos momentonan difísil di a tuma algun pashènt di nos pa interná Serka nan na hospital. Den e relashon entre nos islanan ami ta konsiderá e tipo di gestonan aki tòg un un forma di fortifiká e laso entre islanan. Anto nos ta kere ta base di esei nos ta kombersá ku minister, pero ta kuator mas o ménos. Nos ta e pueblonan ku di abla papiamentu den Karibe, Kòrsou, Aruba, Boneiru, nos ta bai papiamentu ke men nos tin lasonan familiar ku otro tambe, históriko, ke men ta bai la pena. Riba esei mas ku klaro nos ta bai kombersá ku Minister Minister señora Evelyn Wever Croes tambe pa sa kon ta bai aktualmente na Aruba ku Covid 19. Ke men keda den sintonia aki nan bo mester ta, bo ta haña tur informashon, nos ta kompleto kompleto kompleto. Oyentenan, mi ke probechá di e spasio aki pa felisitá mama di Elvin di Melvin Ortega, MP. Su mama kende a kumpli shen aña sinku di aprel ku a kabe. E mama aki yama Rosahilda Ortega. Esei ke men un siglo kompleto, kumpli un siglo kompleto. Pero ayera dies di aprel Melvin i Lidia, nan dos ta kasá, Melvin i Lidia Ortega a kumpli 49 aña kasá. Kasi 50 aña, no? Un aña mas so falta pa nan ta riba Riba nan ta 50 aña riba e barco matrimonial. For di aki nan palabranan di felicitacion na Rosailda Ortega pa e 100 aña, 100 aniversario anto tambe pa Melvin y Lidia pa a cumpli 49 aña. Masha masha pabien. Esaki ta mi introduccion pa awe tardi, un bia mas un programa super special. Laga nos cuminsa yama bon tardi tambe na nos presentenan, cuminsa cuminsa fe na nos te nos man derecha e banda Maru Isenia. Señor Isenia, bon tardi, bon bini den transmision. Bon tardi señor Erwin, un bia mas danki pa bo invitacion pa nos por ta den bo programa y tambe un feliz tardi na tur e oyentenan y tambe esunnan cu ta wak nos via di e canalnan di media social. Pero nos ta palabra un cos feo, nos a sinta aki nos ta papia di nos programa si, no, pasobra e programa no keda manera cu esta Erwin Rafael a doño e programa, no ta asina ta bai. No, no, tabata hombo, pero ok, nos programa. Pues ta bon mes, awor ki simple cosa awor mes mes, basta tu coco, basta tu cos bon bo por haci robes awe tardi caba, hopi bon. Tambe Lisette Provasti, bon tardi, bon bini transmision. Bon tardi, con ta bai meneer? Bo microfoon ta manera baha un tiki si, bo ta subi un tiki asi. Ah, ok, bon tardi, ta bon awor asina? E ta bon mi ta kere, si. Ok, danki pa e invitacion. Ta un placer. Y tambe Professor Duits, Ashley Duits. Bon tardi Professor. Bon bini den transmision. Danki señor Rafaela, danki pa invitacion, danki pa e plataforma y na tur bo radioescuchasnan un feliz djadomingo. Si, ami ta kere ta bon pa nos cuminsa awe tardi na punta bosnan con a bay e siman aki. Con a bay e siman aki, laga nos cuminsa cu abo señor Duits. Con a bay e siman aki? Pa promé ku tur kos e siman bai hopi lié. Nos pone asina. Ora hende bisa ku mi trabou ta hopi. Bo ta komprondé, tin vários kos ta pasando. Nos ta den un situashon kaminda tin hopi kos ta pasa i mi ta kere diariamente nos ta bezig kuné. Nos ta bayendo den un bon direkshon. Mi tin ku bisa ku e programa di bakuna ta kenando hopi hopi bon. Di otro parti nos mester realisá tambe ku e siman ta pasa ku hopi preshon riba nos salubridat, kaminda tin hopi hende ta kontagiando ku e viro. Ke men ta entre e dosnan ei e siman ta pasa entre e parti ku bo tin ku ta e realidat anto e otro parti ku bo tin ku ta pa e solushon. Esei nos ta pasando kuné. Un siman di hopi trabou, un siman di hopi preokupashon, un siman di ke hasi hopi kos, un siman di karga speransa ku lokual ku bai e siman aki por ta otro e siman siguiente mas mihó. Sí, mi ta kere ku kada siman bo mester bo mester check pa mas i mas tur siman e kosnan kana mas mihó. Esei ta un bon bon kabinda di kana. Sí. Nos tin papia awe tardi hopi habrí. Nos ta bay busca di contesta tur pregunta cu bini, nos ta duna espacio na tur hende etcetera. Anto di tres or pa cuatro or esey ta pa publico pa haci yamada etcetera. Kimen nos ta prepara pa esey. Señor Duijs, nos ta prepara pa esey. Absolutamente no, mi ta mirando mi colega semper ta haciendo su ronchi di laga nos bisa den grupo di vacunon di inspeccion. Pues nos ta bezig ta controla esey tambe. No, no ta berdad, manera bo ta bisa, sigur sigur den direccion nos ta bay. Lisette Profacia, con a bay e siman aki? Siman a bay bon, nos tin bida y salud, pero e nana mes, ah, si, mi tin cu papia den mic, sorry, ta mi custumber, si. Siman a bay bon, siman a bay hopi e manera Professor Duits a geef aan. Dubbel gevoel, dubbel gevoel, trabounan ta hopi, anto nos ta na un caminda inderdaad, un cruzada cu hopi hende ta vacunando inderdaad y ainda tin hopi positivo y nos tin cu bay p'e. Y bo ta sinti cu e siman aki e trabounan ta hopi, preocupacionnan ta enorme esei cu bo stan, bo ta sinti toch cu no obstante tur esei e stapnan ku ta dal awor ki ta stapnan ku ta bai pone ku e simannan siguiente ta bai bira mas mihó? Sigur ku si. Anto si tur hende kuminsá skucha e guidelinesnan ku ta duna, no ta keda para riba esei. Nos no ta skucha tur ora. No skucha tur ora, pero esei ta un kos ku bo tin ku trèk hende na orea òf komo ta ngosi esei? No, nos ta bezig, awor aki toevallig mi ta kore mi kinan di mira outoridatnan ta kontrolando, dus nos ta bezig ta purba hou tur kos in de gaten. Maar Isene, mi ke ta pará den bo sapatu, anke ku mi ta mi ta un hòmber di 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 media, pero mi ta kere ku e hòmber aki lo lo ora bo mira tur e whatsappnan ku ta skei riba e pin aki, tur e kosnan ku ta sai riba Facebook, abo ta un hòmber di komunikashon, mi ta ta komo ta sinti bo mes, ta bisa hòmber ta komo ta mes komo bo tin un kondishon manera ami bo ta pensa bo bo subi Christoffelberg. Bo ta riba un bia mas pero. No, kon a bai e siman aki? Bon, e siman, manera bo sa, e ta basta pisá. No ta un siman so. Nos ta papiando akinan di mas ku un aña. Mi ta wak esi sintá mi dilanti ta hopi ke nos ta papiando. Bo ta kòrda esi? 12 di mart òf ta 11 di mart nos ta papia, kuminsá papia ku otro. No, pero si ku mi un siman promé ku 13 di mart, aña pasá bo a duna un briefing mas uitgebreid. Bo tabata na altura di esaki for di 2019 natural. Anto un siman prome ku 13 di mart bo a kuminsá bisa ku posiblemente e covid lo por yega Kòrsou. Dicho hecho, e prome kaso nos a deskubrié, si mi no ta erá, 13 di mart 2020. Anto den e kaso ei for di dia ei te ku awe nos ta aan een stuk door bezig. Dag en nacht. Anto e hecho ku bo ta wak tur mi kabei blanku na awor kita pasobra ni barbershop mi no por bai pa mi por bai pela. Aunke nan aunke mi por kohe un mashin na mi kas pero A ni esei mi no tin tempu p'e. Anto ta p'esei hopi hende Bo ta wak dor di bo ta wak di direkshon di Gerstenbloed tambe dor si bo ta wak miti kabei blanku. Korekto. Gerstenbloed mi ta wak Duits tambe. Skip mi. Skip mi skip skip. E hanenkam nan den banda ke men ta ke men ta no ser tur ser tur wek un banda ègt e siman ta siman aden siman afó basta druk pero nos ta hasié ku amor si pasobra tur bia ora bo wak e resultado. Ke men di, Foe unda nos a bini i unda nos ta bayendo awor aki, mi ta kere ku nos ta kanando i banda e kabinda korekto. Laat mi kuminsá ku e promé pregunta, pasobra kòrda bo, mi, awor ke mi ta bai hasi un par di pregunta ku mi ta haña. Pero mi ta pasa un beki na studio bek pa nos dal algo di musica pa nos hinca den ambiente pero wak bo sa mi ta aprovecha awor cu mi ta haci un par di pregunta cu a drenta cerca mi caba. E prome pregunta ta ki trato lo bo duna bo mes si lo bo a haña e malesa aki? Cua ta e pasonan cu lo bo a tuma? Professor Duits. Bon, mi ta kere si bo haña e malesa aki tin diferente aspecto cu bo tin den consideracion cu ne. Manera e prome cos ta acudi cerca bo dokter di cas paso e conoce bo mas miho cu tur hende. Banda djesei, si e malesa dal bo den prome instancia ta cuida bo curpa den maneranan normal cu tin, ke men usa bo paracetamol, sòru pa bo bebe suficiente likido, etcetera, etcetera. Ke men nada mas spectacular ke esei. Na momento ke cuminsa, laga nos bisa, bo curpa cuminsa deteriora, e ora ei ta e momento cu bo tin cu acudi pa bo dokter di cas y na e momento ei tambe tur otro indicacion ta caba y lo bo mester wordo referí na un na hospital. Pa einan nan sigui ku tratamientonan ku ta mas bien enfoká riba e deterioro ku bo ta pasando den bo kurpa. Pero normalmente bo ta gewoon kuminsá manera tur verkoud, tur grip, di kuida bo kurpa, si bo tin doló usa paracetamol, bebe sufisiente líkido i duna bo kurpa chèns di rekuperá. Ok. Bo a disi ku señora abo den laboratorio. E malesa aki no Ma tende nan ta bisa ku el a start dor ku ene na el a start na na wak kome lugar Wuhan. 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 Korekto. Wuhan ku ta provinsia di di Habei. Kapital di e provinsia di Habei na China. Nan di ku el a start ku komementu di di raton den nochi. Otronan di ku ta den laboratorio el a start. Ki ta abo su pensamentu? Ki klaridat bo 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 duna nos riba esaki? Bueno, semper ami tin pensamentu, pero tin tambe estudionan ku mi ta sigui i awor aki nan ta bezig pa wak na unda presis esaki a sali, for di un lab òf ta for di inderdat e market kaminda nan a haña inderdat e virus ku ta pertenesé na un bestia. I nan bisa, nan ta, e pensamentu ta ku ta. E pensamentu ta ku el a inderdat dos manera bo tin, sea ku el a wòrdu Ba misa ku bo ta kweek òf bo ta tuma un virus anto bo ta kweek den lab anto e ora ta tin spilling over dus ta tin skapa for di lab loke nos ta bisa òf bo ta tin e parti ku hende tambe ta kana den e marketnan anto el a pega. Si mester isa mi mic òf ami mester papia mas den mic. Sí, dus bo tin bo tin e e e e dos e dos maneranan ei i esei ta bou di investigashon awor aki. Sí. Tur dia ta sigui mas informashon. Ban un rato asina aki na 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 Maharo i Senia. Tur dia ta sigui mas informashon ta drenta riba Facebook riba tokante di Tokante Covid no, Covid diesnuebe, atakenan tambe riba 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 e riba e bakuna etcetera. Ki ta e reakshonnan ku abo lo por duna na e momentunan aki señor Maharu Senior? Bon, laga mi laga mi kuminsá promé un ratu. Loke ta pasa ta ku komo gobièrnu nos ta kanando dos trayekto di komunikashon pareu. E promé trayekto ku nos ta trata ta e trayekto di Covid diesnuebe. Ali di dos trayekto ku nos ta kana simultaneamente ku esun di Covid diesnuebe ta esun di bakunashon. By now hopi hende ta konosí ku esun di Covid pasobra esei ya kaba tin mas ku un aña kaba ku nos ta bin ta ehekutá esaki. Anto esun di bakunashon a kuminsá den luna di febrüari si mi no ta erá. Kiko ta pasa? Tiki tiki nos a bin ta realisá ku mas i mas e e komunidat ta komprondé e relashon ku tin entre nan dos. Ke ben loke bo ta wak ta ku Covid diesnuebe ta esun mala mucha la na modo di bisa, mi usa un un palabra mas fácil, mala mucha, e ta esun ku ta stroba nos di sali, e ta esun ku ta stroba nos di brasa. Anto tiki tiki pueblo ta realisá tambe ku ta bakunashon ku ta esun bon mucha, ta esun ku por yuda nos ku si nos komportá nos bon, si nos hasi nos bèst, etcetera, etcetera, e por yuda nos netamente sali for di e situashon ku nos ta. Natural. Den e trayekto, bo tin ku respetá tur e dos pensamentunan. Bo tin e pensamentu di esun ku no ta interesá pa bakuná i bo tin pensamentu di esun ku ta interesá pa bakuná. Anto, niun di dos no mag di husga otro. Pasobra dikon? Ta kada. ken tin nan propio motibu pakiko nan ta keda sin hasi algu. Por ehèmpel, awe mainta tabata tin un biba session na televishonnan. Bo ta wak klaramente ku tin hopi damita na Kòrsou ku ta interesá di sali na estado. Ke ben bien posibel un hende asina ta skibi riba su frenta bisando bo, Tende ki mi ke sali na estado. Pero loke si e por bisa bo ta ora bo puntr'é bo te bakuná, e por bisa bo si mi no ta bai bakuná por ta awor aki. Pero por ta e no ke bai den e detaye dikon e no ke bakuná. Ke ben no ta na nos ku si ta bakuná pa husga esun ku no ta interesá pa bakuná. Anto awor aki mas i mas loke nos a realisá e siman aki Erwin ta ku e hendenan ta hibando e kòmbersashonnan mas i mas ku otro. Kaminda ku esun ku ta interesá pa bakuná ta, bo sa, cool off un tiki, pero esun otro tambe ku no ta interesá pa bakuná ta para mas abrí pa hiba e kòmbersashon tambe. Anto esei tòg ta yuda nos, bo sa, alkansá otro. Nos sa di diferente kasonan kaminda ku simplemente e echo ku nos ta permití nos komunidat di hasi pregunta na nos ekspertonan direkto, manera na Lisette, na Duits, na na Ezi i tambe na na Semper, bo i Iralis, natural bo ta nota ku hende ku tin un pensamentu promé di no ta interesá pa bakuná, mas i mas ta para habrí i bisa bo sa, sea mi ta bai bakuná òf awor ki tòg bo pone mi Konsiderá sikiera pa mi bo bai bakuná. Entonces sí, nos ta bisa ta eksperensha. Pero abo, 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 foral bo tin un handicap den e parti di komunikashon, komunikashon aki, prinsipalmente ku no solamente lokal bo tin tantu informashonnan ku ta sirkulá den komunidat, pero di pafó tambe ta bin un kantidat anto di rònt mundu, no? Korekto. Ke men, esei ta nifiká ku ora bo bisa, ora bo duna un opinion tokante di covid mes, òf tokante bakuna mes, bo ta yama ku hopi otro tipo di informashonnan ku hende ta tende nan, hende ta ta pega duru na nan, anto ku ta bay forma parti di opinion públiko. Korekto. Kual tin mag? Pasobra nos ta biba den un pais demokratiko, tur hende ta liber pa buska e informashon ku nan ke i kere den loke ku nan ke kere. Pero e ora ta na nos pa splika e ora si kiko realmente ta e echonan. Pasobra tur hende por ta, tur hende tin nan derechi di tin nan propio opinion, pero ta existi solamente un hecho. Ke meni tur hende, everybody is entitled to their own opinion, but there's only one fact. Anto e ora ei loke tin ku pasa ta, nos tin ku para habri pa sa kiko realmente ta e feitennan. Awor, natural kada hende ta bira bisa bo, ma Google, anto ora ma Google ma haña un X informashon, anto klaramente e kos ei pa ami a bira un feit. Òf, por ehèmpel, si esaki tambe tin, anto nan ta yama e kos aki, na momento ku bo ke haña rason, ke mende ki bo ta hasi? Si, mi a pèrdè un ratu. Na momento ku bo ke haña rason, bo ta buska un kos pa bo haña rason. Anto kiko hende ta hasi ora ei? Laga mi bai skucha esun ku ta duna mi mi rason. Ke mende mi no ta kere den Lisette, por ehèmpel, pero Duits ku ta un dòkter tambe, ku ta bisa un kos Ku ami a gusta loke ke ta tende, n'e momentu ei mi ta preferá di tende Duits i no di skucha Lisette. Ande kos i e palabra, e palabra nan ta yam'é confirmation bias. Ke men un hende loke ta hasi ta, e ta gewoon bisa bo tende ki eigenlijk mi tin mi pensamentu kaba, mi ta preferá di skucha esun ku ta papia mi lenguahe. Pero si nos no para ketu riba e confirmation bias ei, loke nos ta hasi ta nunka nos no ta habri nos mes para habrí pa e otro su pensamentu òf pa e otro su konosementu ku e ke pasa over na nos. Anto den e situashon ku nos ta awor aki nos no tin e luho di bisa nos mes mi ta para duru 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 riba un ekis punto. Ta p'esei komo gobièrnu tambe nos ke pone énfasis ku si un persona ainda no ta interesá pa bakuná bo por dal un hacha riba dje, bo por oblig'é hasi nada pasobra bo tin ku keda respetá e derechi di e persona. Professor Duits, bo tin hende djaserka ku a pega ku e malesa aki ku bo òf asta persona ku bo konosé djaserka ku a fayesé? Sí, anteayer mi tabata riba intensive care serka un persona ku mi konosé hopi bon ku a fayesé dor di e malesa di covid diesnuebe, ke men direktamente. Ki men hende ku bo konosé hopi bon? Hopi bon, sigur sigur. Ku su famia? Sigur sigur, hopi serkano na mi. Sí. Pero di, ya, como ta den situacion ei, bo tin bo tin conversa cu famia, bo tin papia cu famia, bo tin, ah? Sí, pero locual bo ta mira, anto mi ta kere ta bon pa tur hende realisa, ta eigenlijk awor aki den e cuadro ei nos ta den un situacion di guera. Es decir, ku bo ta mira, ora bo drenta hospital, ora bo subi intensive care ku bo wak, bo ta mira kuantu trabou. Normalmente ya intensive care ta hopi intensivo kaba, ta p'esei e yama intensive care logicamente, pero e kuido di hendenan ta hopi intensivo. Pero awor aki bo ta mira por ehèmpel riba un pashènt kuater hende konstantemente ta bezig kuné. Bo ta mira e kuadro ei ta sumamente pisá. Banda di e kuadro médiko físiko pisá, bo tin un kuadro emoshonal riba e hendenan mes ku ta trata hende hopi malu tur tur dia, hendenan ta muri. Pero banda di esei tin un impakto emoshonal riba kada pashènt tambe, pasobra bo no por mira, bo no por tei den kontakto ku bo sernan kerí. Na manera nos tur sa, ora bo ta malu, e parti ei ta hopi importante pa bo tambe, pa bo por kòmbersá ku bo famia òf pa bo por wak nan. Pero na momento ku nos a drenta den e fase aki di hospital, hendenan ta isolá, nan ta isolá emoshonalmente tambe i, jammer genoeg nos tin ku bisa, nan ta fayesé isolá tambe. Ke men ta un situashon sumamente, sumamente pisá i sumamente ferfelu. Anto mas ainda bo ta hasi e ora ei un yamada na tur hende pa wak mas lié posibel nos sali for di esaki i esei ta vakunashon. Mi ta kere manera a wòrdu bisá tur hende tin nan libertat di pensa i hasi lokual nan ke, esei nos ta respetá, pero mi ta kere ta bon pa tur hende tambe informá nan mes di e, laga nos bisa, e situashon ku nos ta den i mi ta kere pa un gran kantidat di nos populashon e malesa ei ta yegando hopi seka. Manera bo a bisa, hendenan ku bo konosé, famianan, etcetera, etcetera, ta karga duru awor aki ku e viro akinanan i mi ta kere esei ta importante pa nos reflehá i papia ku otro over di dje. Nan ta bisa ku ora bo haña e malesa ki ya, ta un pregunta pa dòkternan, pero mi ta kere bo tambe lo bo kontest'é. Nan ta bisa ora hende haña e malesa ki e ta keda ku sierto krekechenan tambe den futuro, mi sa ku ta 100% bèrdat, pero Cierto handicap na cierto krokechena nan ta bisa ku despues ratu ratu ta mes kon chikungunya tambe a tende kos no. Hende ta bisa awor chikungunya pero di repente bo ta lanta sinti un par di bo wesonan stijf bo bo gewrichtennan ta dificil. Ke abo sa di esei? Un chikungunya den geval aki ta un malesa ku tin hopi aña kaba i tin hopi literatura i estudionan hasi kaba over di dje. Pues Bien ku ta asina ku inderdat nan a detektá ku tin dos grupo akut anto algun grupo ku ta keda kuné ku kronis. Den e kaso di covid aki tur kos ta nobo dus pa nos tambe e ta un eigenlijk sinta mira i wak kiko ta bai pasa aki un aña dos aña ke na wea na manera bo ta bisa bo no por bisa for di awor aki. Erwin, mi kier a añadí algu riba esaki pasobra Awor aki nos ta realisando, manera Lisette a bisa, pero tin informacion ta yegando. Nos ta yama e long term covid. Es decir, e malesa long term covid a wordo reconoci caba. Nos ta mirando acerca hendenan ya seis luna despues cu nan a pasa e infeccion primario, ke men no solamente dus un infeccion, no solamente esun severo, pero hendenan cu a pasa door di infeccion asintomatico y sintomaticamente leve te cu seis luna awor aki, nos sa cu pa 30% di e personanan ey, Nan tin malesa, nan tin ainda síntomanan ku nan ta karga kuné. Es desir, doló i wesu, es desir, e kabes ta yen, es desir, doló i kabes, es desir, olfato ku no ta bon. Ke men ta birando tambe, esaki nos sa awor aki, ku e long term covid aki ta bai bira un problema grandi pa nos den nos salubridat awor aki tambe. Sí. Awor, riba, mi ta keda, ketu bai riba e parti di komunikashon, mi a tende. Ma tende ku aspekto di gordura ta bin hendenan nan a bisa e ultimo dianan aki hendenan di peso principalmente hende di peso nan mi wak den direkshon di Maro nan a bisa hendenan di peso hendenan gordo. Mi no sa ta di peso bo ta yama mi of bo ke men bo ta dirigi palabra na mi? No skucha un rato ku pasenshi nos ta yega un bek Ah ok ma komprende. Nan ta bisa ku hendenan ku ta yen ei, hopi di nan ta nan ta esnan ku mas lie ta ta bira malu. Amo kita nervioso sinta na nos. Maro tin pone. Sea, bo ta hasi bo ta hasi mi un pregunta, bo ta hasi mi un pregunta médiko ku mi ta kere dòkter No, pero e parti di komunikashon ei no wak. Mi sa ku bo por a sende e señal kaba ku lo ta bira nesesario ku mester bai komuniká riba hendenan muchu yen etsetera. Bo sa? E tipo di kos asina. Sí, wak. Nos ta traha ku data. Vários informashon nos ta haña aden. Nos tin diferente dashboard ku nos ta haña informashon for di dje. Di por ehèmpel hendenan ku ta riba ekis edat. Por ehèmpel, hendenan ku tin malesanan króniko, kuantu di nan ta bakuná, kuantu di nan no ta bakuná, na ki edat, kiko ta nan edat, m'a bisa esei kaba segun mi. Ke meni ta diferente data bo ta haña pa bo por aktua riba dje. Mi duna un ehèmpel. Último ei, si mi no ta erá, ta siman pasá o ta dos siman pasá, dòkter Ezi tabata bisa den un di e reunionnan ku mester kuminsá enfoká un tiki mas tantu riba hendenan di kuarenta pa sesenta aña. Pasobra nos data a kuminsá mustra ku hopi di hendenan ku ta bira malu resultá den hospital ta hendenan entre kuarenta pa sesenta aña. Ke mende natural e ora ei bo komunikashon ta dirigí tambe riba kiko bo por hasi pa bo por spreek aan, pa bo por pa bo por kapta atenshon di e personanan di kuarenta pa sesenta aña pa evitá ku e ta yega asina leu ku nan ta kai den sirkulashon te ku nan ta terminá i kaba na hospital. I men tipo di akshonnan asina bo ta tuma den komunikashon basá riba e data i informashon ku bo ta haña. Pero mesun kos tambe nos ta hasié por ehèmpel ku hende muhé na estado. Awe meinta nos a dediká un seshon di biba, bibando, na hende muhé i ku ta interesá pa sali na estado. Ke meni pero esei no ta bini pasobra nos ta haña leuk solamente di papia over di hende muhé ku ta ku ke sali na estado. No, ta basá riba informashon i datanan sientífiko ku nos ta haña riba nos sistemanan di monitor ku nos sa ku esaki ta e momento e ora ku bo tin ku sali i papia i komuniká muchu mas tantu den direkshon di e damanan ku ta interesá realmente pa sali na estado i ki konsekuensha posiblemente bakuna por tin pa nan. Oyente bo den sintonia di emisora Radio Hoyer, e solo di pueblo, ku transmision spesial aki na for di Sambil. Nos ta interkambiando riba un tema hopi importante i nos tin tambe presente dòkter Izzy Gerstenbluth ku no a bin ainda na mesa, pero tambe nos tin Iralis. Iralis. Jansen. Iralis Jansen tambe lo bin na mesa grato. Keda den sintonia pasobra awe nos ta duna bo hopi informacion. Nos ta trata di duna espacio suficiente pa preguntanan wordo haci, preguntanan wordo haci na e presentenan aki, di manera cu bo bo tende hopi cos. Mi ta kere cu bale la pena interesa den informacion. M'a bisa hoy cu no ta facil, m'a bis'e den un forma di wega, m'a bisa mi ke para den sabat di Maharo pasobra mi ta mira masha hopi informacion ta skeiru bai bin e te homber di comunicacion cu mester bai la naturalmente otronan tambe tine pero e homber di comunicacion ta bai sinti mas tanto pasobra cada be ta sali un whatsapp ta sali un otro cos ta sali etcetera anto e hende di comunicacion e ta yezi pero riba tur esnan nos ta bin aki rato bisando asina mi ta kere ta bon pa nos pasa pa studio pa un cortico asina esnan nos programa posibel tambe algo di musica. Kòrda ku den programa di awe nos ta bai tin tambe kontakto ku Ruba, ku minister president di Ruba kende a pone a a perkurá ku por a interná un par di pashènt di Kòrsou. Nos ke tende kiko ta kiko a motivá e señora pa hasi esei i tambe nos ke tende kon ta bayendo ku Ruba mes tambe etcetera. Esei ta kuator. Kere den sintonia pasobra nos ta bin hopi bon prepará pa e programa di awe i mas ku klaro e informashon ku bo ta bai aki ta informashonnan ku bo por kompartí ku mas hende. Es mas, nos ta kere ta bale la pena mas tene sintonia. Bisando asina, ban pa studio Jesus ta wek. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen er voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna. Segun mi na trae muchu lieu. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por vakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awo? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, kòrda inskribí i bai bakuná. Kreando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, sigun mi no a trae muchu lion. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awo? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, Kòrda inskribí i bai bakuná. Kreando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, segun mi no a trae muchu lieu. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por vakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awo? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, kòrda inskribí i bai bakuná. Kreando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, segun mi no a trae muchu lieu. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Da nos oyentenan ku nos ta duna tur espasio ki rato pa hasi pregunta. Tres ora nos ta duna espasio na públiko pa hasi pregunta. Awe mi ta sigui, awor mi ta sigui un par di preguntanan ku nos tin adelantá ku nos aña kaba. Oké. Un par di hende a puntra mi ku si airco, ku men airu di airco tin influensia riba riba malesa, riba plamento di malesa. Dòkter Gerstenbluth, bon bini den transmishon. Mi mi kuminsá mesora ku e pregunta den bo direkshon. E pregunta ku ta wòrdu hasi ta, pasobra mi haña un par di pregunta delantá, si airco, nan bisa e airu di airco e por tin un faktor ku tin influensia riba plamamentu di e enfermedat covid. Bon tardi, señor Rafael. Bon tardi tur oyentenan, tur hende na Kòrsou ku ta sintonisá. Un felis atardi, felis djadumingu. Atrobe Erwin danki pa e invitashon. Segun mi nos ta tei siman pasá tambe, no? Sigur no. E koi ta bira un tiki eentonig, of no? No, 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 no. Den ku hende pandemia siente bira eentonig. Ah, bon. No, no, nos, nos ta bezig ke koi mas ku un aña kaba, ke men di, por ta hende ker skucha otro kos, you never know. Pa bin bek riba bo pregunta, e, e. Wak, naturalmente, si bo ta den un espasio limitá, chikitu, anto ku airco, e e ora ei bo tin mas chèns ku e gotanan ta keda zweef un tiki mas tantu, esun ku bo ta emití for di bo boka òf for di nanishi. Anto, naturalmente, mihó bo tin ventilashon natural, mihó bo tin bo bentananan habrí, mihó bo kana pafó, esei semper ta mihó. E mihó ventilashon ku tin ta esun ku nos tin riba nos isla. Kon ta un E noord noordoost pasat bai pafó esei ta e mihó kos ku tin. Anto en bèrdat si bo ta paden anto e airco ta den kamer ei anto e ora ei bo tin mas chèns ku e ta keda un tiki mas largu ta zweef anto bo por bo por wòrdu kontagiá mas lihe. Lokual ta importante ku airco tambe ta si bo tin resirkulashon di e e airu si òf no. Tin dependé di bo sistema di di airco tambe no. Si ta un central airco, si ta un split unit, un one unit only, si ta recircula e aire cu tin paden of e ta sali pafo bek di otro caminda. Tur e conan ey ta importante pa wak. E ta recircula e ta mas verveel ora. Si, si ta keda, si ta mes un aire cu ta keda circula den e lugar, naturalmente esey tin un efecto negativo tambe. Pero no ta un tema cu a bin tanto padilanti te ainda, pero bo ta tende ora pa ora mas cu e nan ta mencione. Ok, Toch un otro punto, con a bay cu e cambio di di Pfizer pa Moderna? Ki ta e reaccionnan? Pa mi e pregunta ta? No, pa boso tur dos. Bon, bon, mi ta kere ta mas apto pa Professor Duits contesta e pregunta ey, paso te ta e inmunologo ke men di e por bisa bo di laster. Bo no tende nada nada di hende aki na bisa bo. Di ken? Di pueblo en general bo ke men? Wak mi ta kere naturalmente hende a tenda a tende ku ta tin issues ku AstraZeneca. Anto Professor Duits por splika hopi mas mihó ku aunke ku a haña algu kiko e anto el a splik'é kaba na televishon un bia ku eigenlijk e konan ku bo ta wak e riesgo ta sumamente abou pero tòg e ta koi ta resoná den mente di hende, hende ta haña miedu. Nan no ke. Anto yori nan ta pensa wel ku tur otro nan tampoko no ta sirbi, ta Pfizer so ta sirbi. Anto esei spesifikamente no ta bèrdat. E Pfizer ta bon, Moderna ta bon, ke men esunnan ku nos ta usando akinan na Kòrsou ta kasi igual na nan efektividat i ki bo por bisa gou nan ta meun ko. Eigenlijk no tin un diferensia entre nan dos. Anto laga laga professor Duits splika esei un Nos tiki tambe mas mihó. Señor Duits tambe un beki, pero un beki wak. E kos ta sneki por a bo a kustumbrá ku Pfizer kuminsá ta tin hopi traba, hopi pa e hende mes pasa asina leu pa bai di akuerdo. E asuntu di bakuna ei, riba kual ku a sirkulá riba WhatsApp tur e ku nan ta difísil. Bala pega duro na Pfizer di repente bañaba ku Moderna sali. Pero ta como e koe ta exigi un omschakeling mas ora felo asina. Sí, pero nos tin ku schakel om tambe den nos kabes. Wak. Haña nos ta hañando e bakunanan ku tin. Rònt mundu tin skarsidat. Tur hende ta bringa pa nan haña bakuna. Nos ta haña nan. Nos ta haña e dos mionnan ku tin riba merkado, nos ta hañando nan. Anto ainda nos ta teima ku nos ke e un ei so. Bon, ke men nos tin ku kambia algu den nos pensamentu. No, pero mi ta kere tambe ora bo bai botika ku nan prescribi un remedi, ora bo bai bo botika nan ta bisa bo san di e marka ki nos no tine mas, nos tin di e otro marka, bo ta bai kas kuné trankilo usa e remedi ei tambe. No, pero e pregunta ku mi a hasi awor na señor Gerstenbluth, M'a keda su riba dje pasobra hopi hende ora nan a kustumbrá sa tantu Gerstenbloed ku nan ke tende su kontesta. Tin hende ta bisa mi, hasi e pregunta aki na señor Gerstenbloed. Wanneer e no sa dikon mi ta keda hasi pregunta pasobra ta ami ku mi E ta e homber di konfiansa. Mi ta e kompromiso di pone nan ta bisa mi hasi e pregunta aki na Gerstenbloed. Oke, ora ta nada nos ban un rato snik tòg riba. No, pero e kos ku. Mi tin un kontesta mas ku mi a siña trouwens di un hende ku a presentá e mesun pregunta aki na Canada. Ora nan a puntr'é, Bon, kua bakuna ta suma mihó? Su kontesta ta ta, Esun promé ku bo ta haña bo mannan riba dje. Ke men e promé ku bo a haña, tuma esei, pasobra hopi di nan ta igualmente den nan efikas. Anto un bakuna, e bakunanan, mayoria di nan ku a traha a mustra nan efikas, a mustra nan safety kaba. Anto si bo keda warda pasobra bo ta pensa no por ta Johnson ta mas mihó, por ta kiko, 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 na dado momento bo ta kai chikí. The first one you get your hands on, tuma e bakuna. Please. Un rato asina ki señor Duis, ok, bon, m'a komprendé pidi tambe awor aki. Señor Duis, e kos ku mi ta bisando awor aki, e na. A pasa un periodo ku ta tin duda den Covid, tur sorti kos a tende papia di Covid, despues a bini di bakunanan, tur kos a wòrdu papia di bakuna, di repente a bai over na Pfizer. Ora ki bisa Moderna, nos ta haña nan, Gerson ta bisa mi tres kuater kuater bes ku nos ta haña nan, nos ta haña nan, bo a puntra ku nan, e di ku gratis, oke bon, pero bo ta komand'é parti kaminda ku hende tin pa e overschakeling ei. Wak, mi ta kere tur kos tin deber, anto eigenlijk e pregunta aki ta hopi bon i eigenlijk ta señor Maharo Isenia ta un djena nan tambe ku mester atendé esaki. Pasobra e no ta bai pa e parti tékniko, e no ta bai pa e parti médiko, e ta bai pa e parti di kon bo ta komuniká e kos aki. I sigur den un pandemia kaminda nos, manera bo mes a splika elokuentemente, hendenan ta bezig ta haña kurashi, nan ta pega na algu. Anto mi ta kere einanan nos tin ku atendé kesei, ke men e informashon a yega awor aki for di e parti médiko, e parti tékniko, no tin ningun, pero ningun, ningun, ningun motibu pa bo no tum'é. Anto mi ta kere e konfiansa ei mester wòrdu kreá tambe seka tur hende ku tin dudas ainda. I es mas, manera mi a splika siman pasá, tin yen pais ku ta usando tur dos. Na Hulanda tambe nan ta usando tur dos. Na Statia ku Saba nan a usa Moderna so. Na Merka nan ta usando nan tur dos kombiná dor di otro. Ke men e tin ku na bo e konfiansa ku e produkto ei ta mes un bon. Anto si bo mira tur e sifranan rònt mundu tambe, Komparabel. Ke men, mi ta komprondé lokual bo ta bisa, tin un parti emoshonal den esei, pero trata di tur e hendenan ku tin nan dudanan, trata di wak tambe kiko sifranan ta mustra nos awor aki, kiko eksperiensia ta mustra nos awor aki. I e eksperiensia na Hulanda, eksperiensia na Saba, eksperiensia na Statia, na Canada, na Merka, ta eksaktamente mesun kos. Anto bo ta mira e análisisnan tambe. Ke men, Atrobe, komprondiendo ku hey, ba ba a bisa bo Pfizer, awor aki ta Moderna, sigur sigur nos ta akseptá esei, pero di otro parti nos ta trata di konvení na tur hende tambe ku lokual bo ta yanda awor aki ta tremendo i es mas, manera mi a splika no, Hulanda mes no tin sufisiente bakuna. Nos grado di coverage awor aki di bakunashon nos ta yegando 25 pa 30% na final, hendenan ku haña un shot kaba. Na Hulanda nan ta alrededor di 12%. Ke men den e kuadra ei asta nos tin un ventaha, laga nos mantené e ventaha, anto mi ta sigur tambe ku tur hende tin konfiansa, ta p'esei e pregunta ku bo hasi tambe laga dòkter Gerstenbluth kontest'é, pasobra mi por komprendé esei pasobra e hendenan tin konfiansa den dje. E ta ya un aña bezig kaba i tur lokual el a bisa nos. Pero e hendenan ta bai almi ku bisa mi kuadra e pregunta. Gerstenbluth. No, no, p'esei mi ta bisa, nos, nos, nos dòkter Gersten. No, pero mi ta kere e hendenan acostumbrá pasobra na dòkter Gerstenbluth nos tin ku bisa tur lokual e ta bisa na kuadro e no a gaña nunka. El a trese dilanti manera e ta, e kosnan bon i e kosnan malu. Ke men si e sali for di su boka mi por kere sigur sigur ku e hendenan ta konfia tambe. Awor, si ke pregunta. Hende ta puntra mi si un hende ku haña kinder verlamming, un hende ku ta sufri di Parkinson, un hende ta sufri di e malesa di kuera psoriasis. Ke men kinder verlamming na mucha, Parkinson an psoriasis. Tur e kos, no tin niun malesa awor aki ku nos por bisa ku bo no por basa pasa e bakuna. E úniko kos ku nos ta pidi pa bo tene konsiderashon Ta na momento ku lo bo ta, laga nos bisa, alérgiko pa un sierto produkto ku tin den e bakuna, ku ta polyetilenglikol. Kada otro malesa ku bo tin, laga nos bisa en grandes rasgos, no tin nada, nada, nada ku bo no por pasa e bakuna aki. Dòkter Gerstenbluth, kua ta e e suidadanonan rekomendá ku bo bisa no por pasa e bakuna aki? Bon, manera Professor Duits a bisa, eigenlijk niun hende. Eigenlijk di antemano bo ta bisa hendenan ku por, hendenan ku ta bon di salú, ku nan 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 por akudí nan, nan ta den pleno di nan bida. Tur hende por pasa e bakuna. Kòrda bon, ora nos ta papia over di herd immunity, no? Nos no ta papia over di herd immunity di un grupo so. Nos no ta papia over di e yega 85% di esunnan di 18 aña pa riba. A lo largo nos ta papiando over di con nos tin cu yega 85% di henter nos poblacion. Henter nos poblacion ke men di tambe esnan cu ta biba kinan cu no tin no tin documentacion, tur hende cu ta biba na nos pais hunto Por lo menos 85% di nan tur huntu nos tin ku bakuná nan. Ke men tur hende ku por, please, akudí, bakuná. Ok, e ora ei Señora, ADC ta ki e trayecto cu boso tin den totalidad aki, ki ki ta boso trabou? Ta e parti di diagnostica, pues na momento cu nos tin diferente entry point, cu un persona meldt zich na su huisarts, nos tin e parti tambe di GGD, y tambe tin hendenan cu tin cu bula bay afo aki, cu mester di un reiscertificaat negativo pa por bula. Dus nos ta nos e palo di nanishi, ne? Si, nos ta nos ta esnan cu tin cu palo di den nanishi cu garganta, GGD tambe. Pa por diagnostica. Ki reaccion nan ta duna riba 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 e? E ta mas bien un miedo cu hende tin ora nan mira e video, anto ora cu e caba e no ta un gevoel prettig, e no ta algo cu bo ta bisa cu ta tur dia lo bo ke hacié, pero ta esey ta e manera pa nos hacié awor aki. Y por lo pronto ta esey ta e manera di hacié. Esey ta esun mas gevoelig, esey ta esun cu tin pa pone awor aki. Ki ta e reaccion ora un hende bisa, bo bisa, oh, bo ta contamina ora bo haci e test? Con ta reacciona? Wak, nos mes no ta duna resultado. Ah, si, ne, ok. Si, dus nos ta raporta e resultadonan bek na GGD. Anto den geval di reiscertificaten si, un persona ta haña su informacion direct den mail. Awor, nan ta bisa manera un turista ta haci su test afo, caba e testnan cu boso ta haci. Corecto. Anto ora nan bin den avion, mientras tanto e cos si por lanta bek, etcetera. Ta asina ta? Wak, na momento cu hende caba e test, e tin dos dia cu e ta cana rond. Tur cos ta posibel. Ok. Pero ora ta nifica cu e test ey e ta conta pe rato ey? E test na e momento ey ta negativo. Kico abo ta haña den henter e asunto aki di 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 testmento? Pasobra cuando bo esey riba esey tambe tin hopi discusion no. Tin ta bisa no si mira kico mira Corsou ta haci esaki Aruba ta haci esaki na bien cos ta worde kico bo mes ta bo ta absolutamente saki di sistema? Personalmente si nos lo a sigui bay tras di opinionnan cu foi cuminsamentu nos mester a test masal, awor aki nos lo ta den problema. Dicon? Wak cuanto test nos ta haciendo pa dia awor aki. Pasobra awor aki tin mester. Pues e momento di a opta pa schaal op pa test tanto hende asina aki ta e momento aki. Dokter, Dokter Duits, ora nos mira e situacion na hospital, ora ki mi no ke bay papia vervelo, mi no ke compara nos cu exterior, Promé ta kuminsá, ora ku ta bira serio bo ta mira promé ku ta bira hende bèk manda kas, komo mi ta piando di eksterior awor si no. Ta kuminsá manda hende kas, despues bo ta haña bo ku un kaminda di dera hende etcetera. E tipo di konan ei ta konan ku mi tambe a mira riba Facebook, riba riba internet etcetera. Nos no ta nos ta lof e situashon ei tòg? Ya, ta un bon pregunta. Si bo wak, si nos wak e situashonnan di Manaus, por ehèmpel, tambe. Wak, bo ta mira ku e senario, nos ta papia di senario, e situashon na e momento aki no ta asina, ta trata na tur manera di atendé tur pashènt. Hospital ta hasiendo un trabou tremendo den e kuadro ei. Bo ta ripará si ku mester di ayuda. Manera bo mes a bisa, bo tin un entrevista ku ator ku señora Minister President di Aruba, señora Wever, kaminda ya e hospital di Aruba a akseptá algun pashènt di Kòrsou i Nan ta bai ainda mas leu. Nan a scale down nan nan servicionan pa acepta pashentnan cu ta bin di Corsou. Ke men si nos constata esey, anteora e scenario ey caminda nos capacidad riba e pais aki pa atende no ta suficiente, eigenlijk nos a yega e caba pasobra nos ta mandando hende afo. Cu e ta bira, e ta redunda den un scenario manera Manaus? No, ainda no. Pero ta mas motibo ainda Pa nos tur realisá esei, i manera mi a bisa vários bia, solushon di e problema ta nos tur tine den nos man. No ta hospital so ku mester yuda pashènt, no ta dòkter Gerstenbluth ku ta traha ku su tim, no ta e informashon ku mester sali, no ta e tim di bakuna so, ta henter nos populashon tin ku realisá esei pasobra nan ta parti di e solushon. Ke men, i ayera por ehèmpel mi ta tende na na notisia, Tabata ten nos e profesionalnan di, laga nos bisa, di mortuario etcetera, di dera hende tambe, cu tabata bisa cu nan ta mirando tambe den nan gremio, den nan trabou, cu por ehempel, ya, cada di morto ta cabando, ke men tin un run awor aki pasobra ta mas hende ta fayeciendo. Ke men, atrobe, biniendo bek na bo pregunta, e scenario, e scenarionan t'ey. Nos tin cu sòru pa nos no drenta den e scenario ey, nos tur hunto, ke men atrobe no ta hospital so, no ta Aruba so, no ta nos, no ta niun e profesionalnan, ta nos tur sinta aki nan. Permi, permiti mi añadi algo si mas. Wak, bo tin ku tene kuenta ku lokual nos ta mirando awor aki no nunka bista na Kòrsou. Bon, e kantidat di hende ku ta drentando hospital diariamente, anto no solamente esunnan ku ta drenta, pero esunnan ku nan tin ku mira den spoedeisende hulp, determiná si nan tin covid si òf no promé, determiná si nan tin ku keda òf nan por bai kas. Ke men e trabou ta mas tantu di solamente kuantu hende ta wòrdu opgenomen, kuantu hende ta wòrdu atmití. Anto ya kaba e burden di disease pa e hende ku ta atmití ta hopi. Awor, si bo si bo kalkulá, si bo ta realisá bo mes ku awor aki mas ku un tersera parti di bo kamanan na hospital ta wòrdu tumá pa covid. Ke mas ku un tersera parti. Si nos ta sigui un tiki mas asina bo ta yega mitar. Mitar di bo kantidat di kamanan den hospital ta solamente pa hende ku tin covid. Kasi, no? Bo no a yega mitar ainda, pero bo bo ta on the way to it. Bo ta mas ku un tersera parti. Awor, esei ta unu. Si bo a realisá bo mes, den tempu normal bo tin ocho pa diesseis kama di intensive care. Awor aki tin 44 hende ku ta risibí kuido di intensive care na nos hospital, kaminda normal ta 16. Bon, ken bo tin ku realisá bo mes esei ku ya kaba hospital a amplia na un manera formal pa por akapará, pa por duna hende kuido intensivo na drechi. Anto asta pa pa begripnan di Hulanda, si bo wak hospital, bo no tin hospitalnan ku tin 44 kama di intensive care. Asta pa hospitalnan na Hulanda e koi ta hopi, masha hopi mes. Anto si bo tel erbij op, manera professor Duits a bisa, nos tin awor aki, as we speak, tin nuebe hende di Kòrsou ku a bai Aruba den Nuebe nan intensive. ta, mi kere ta seis. No, awe, no, anteayera tabata seis, ayera nos a raportá ocho kaba, òf anto awe en todo kaso ta nuebe. Ke men, awor aki bo tin nuebe hende di Kòrsou riba un unidat di intensive care na Aruba. Anto mi mi tambe ke añadí naturalmente di parti di nos tur un super gran apresio pa Aruba pa yuda pa yuda vang op lokual nos tin. Pasobra na dado momento bo tin mester di ayudo pasobra bo no ta bai logra. Awor bo tin ku realisá bo mes un otro kos. Ku medida bo ta purba frena e sirkunstansianan ku bo ta transmití e vírus un hende pa otro hende. Esei ta lokual bo bo ta purba yega na dje dor di tuma e medidanan fuerte ku nos ta tuma, right? Pa tene ménos hende riba kaya, ménos hende pa sali pafó di kas, ménos oportunidat di infektá otro. E virus ta plama hopi lie. Kiko bo ta mira awor aki? Ku si si nos no kuida paden di kas, nos ta nos ta infektando nos sernan kerí na kas tambe. Ke men tambe tin ku kuida. That's number two. Number tres, ke men e medidanan ta yuda sigur pa frena e kantidat di kontagionan ku tin, pero na dado momento e ta bai sigui baha hopi poko poko. Bon, anto Esei ke men di ku nos a bah'é basta, si bo ta kòrda un par di siman pasá nos a tin un pik di 500, mas ku 500 hende pa dia, awor aki nos ta papiando alrededor di 200 pa dia. Pero anto yora bo ta pensa, ah ta bai bon, pero si e ta keda alrededor di 200, anto e ta baha muchu poko poko, 200 kaso nobo pa dia na Kòrsou ta masha hopi mes, no? E tin ke ber ku e variante nobo? Sigur. Ta hopi otro, no? Sigur. Mas pisá? Pas e ta e ta e ta ten e pa promé e ta plama mas lihe, ke men bo ta hasi mas hende malu. Si bo a hasi mas hende malu di mes mas hende ku ta kore mas riesgo pa haña malesa severa severo tambe ta mas tantu, pasobra bo ta infektando mas tantu hende. Plus e virus aparentemente tambe tin e e onhebbelijkheid, e e parti malu ku juist tambe, anto esei ta lokual nos ta mira den hospital tambe, nos ta mira ta foral e grupo entre 40 ku 60 aña ta nan ta wòrdu sotá awor aki dor di e virus, anto juist e grupo ei ta e grupo ku bo ta mira ta drenta hospital i ta drenta intensive care i ta forma parti lastimamente di e grupo ku ta muri tambe. Ke men di bo ta mira yen kos ta pasando, anto e e splikashon dje wor ei, e realisashon ku e kantidat di 200 lo keda alrededor di e kantidatnan ei por lo pronto. Esei ta demasiado, esei bo no ta kita solamente ku mas medida, nos ta riba e top kaba kasi no ku e medidanan ku nos por tuma. Ke men p'esei nos tur ta bisa lokual tin ku sosodé ariba di medida nos tin ku bakuná nos populashon mas lié posibel pa frena pa bai bèk na kandidatnan ku nos por manage paso si esaki sigui asina ei bo ta bai yega kaminda bo ta bisa ei bo ta bai yega un kaminda ku bo no por akapará mas. Anto esei niun hende no ke. Ke men e úniko manera ku nos ta sali for dje kos aki si nos ta bakuná nos mes for dje kos aki. Ke men medidanan mester ta ei na lugá awor aki, plus bo tin ku bakuná. Plus ayudo mester ta ei pa hospital lokual por sierto nan a haña, ke men a haña personal etcetera. Pero na dado momento ni esei lo ta sufisiente. Ke men bo bo mester di e medida i bo mester bakuná. Ok, oyente feo aki nos por ricibi yamadanan. E numero di telefon caminda por yama nos ta cuatro seis un dies seis siete tres. Nos tin aki nan Maharo Isenia cu kende por contesta. Nos tin tambe Professor Dòkter Duits, nos tin tambe Lisette Provacia y nos tin tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth kendenan por contesta e preguntanan. Corda bon, haci bo pregunta cortigo. Nos a duna espacio pa haci pregunta pasobra mas cu claro cada hende tin un Tin un pregunta ke ka hasi di su forma, pero hasié mas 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 stret posibel i i la misa dirigí na e menshoná e nòmber di esun pa kua e pregunta ta. Pendiente di yamada, nos nos ta nos ta bai skucha. Ban wak un rato si kiko kiko mas tin den situashon aktual ku nos tin paga hopi tino na dje. Señor Duits, Asuntu di medida, labamento di man, tene distancia, mas aun, mas aun, mas aun, mas aun, ferfelu, ferfelu, mas aun ke tema ke ta un tema asina ferfelu, nos, nos pregunta ta na abo ori, ban ripiti tog e medidanan ku hende mester tene nan mes na dje. Mi ta kere esei pa ta Dòkter Gerstenbluth esun mas mihó pa splika esei. E pregunta ku mi hasi ta, e tema di medidanan ta importante. Tin kos ta laba man, tene distansia. No, e medidanan, i ban ripití nan, ban repasá nan un ratu asina. Ok, e medidanan ku ta, in the meantime mi ta spera ku tur hende, si mi ta tabo mei mei di madrugá, bo tin ku soña nan kaba. Nos tin ku mantené distansia di dos meter. Si bo no por, si bo no ta kana pafó, si bo ta kana pafó leu di hende etcetera, fine. Si esei no ta e kaso, si bo ta paden den den sirkulashon di airu ku ta ku ta den kuadro hopi kontené, mihó bo bisti un tapaboka. Ku ta eigenlijk tapa nanishi tambe, no ta tapa boka so. Bon? Tapa boka i nanishi. Sí, bo tin ku tapa tur dos. Anto, no tapa kachete, ni tapa kabei, tapa boka i nanishi. Ke men mantené distansia. Bisti bo tapa boka i tapa nanishi. Kòrda laba man, pero esei bo ta hasi pa bo. E labamentu di man ta pa abo. Ora bo a mishi ku un kos, promé ku bo mishi ku bo kara despues, abo protehá bo mes. Esei no ta, bo no ta hasié pa otro hende, ta pa bo bo ta hasié. Ke men di, si bo, anto mihó bo hasié gewoon ku awa ku abon. Si esei no ta available, e ora ei si bo por usa e sanitizer. Pero no bira loco ke koe sanitizer, no bai obliga otro hende, corda ku abo pa bo mes bo limpia bo mannan prome ku abo trece na bo cara. Eseinan ta importante. Anto awor aki, e medidanan ku tin awor aki no ta por nada, no ta pa pret, no ta pasobra nos gusta ferfelá hende anto ta ko di poder of sòru pa tur hende keda kas. Nos mester frena e oportunidat pa nos sigui infektá otro. Anto esei nos no ta hasi express, niun di nos no ta hasi express. Bo ta hasié sin ku bo sa. Hopi bia, mayoria hende òf hopi un grupo, un kantidat di hende grandi ku ta haña covid nan mes no ni sa ku nan ta infektá. Òf nan tin síntoma sumamente leve ku nan no ta ni aster, anto no ta ni pensa erover, òf nan tin nan no ta sinti síntoma mes, anto in the meantime si nan por plama e virus sin ku nan sa. Anto esei ta e motibu prinsipal dikon bo tin ku evitá ku tin situashon ku hopi hende ta bin seka otro pa e ora e kos aki no sigui plama. Pasobra atrobe, meskos ku bo pregunta ku bo a hasi anteriormente, si e sigui plama, anto e kantidatnan ta bai bèk treshen, kuatershen, sinkushen, nos ta den problema grandi. Anto promé ku nos kaba bakuná etcetera pa bai dura un rato ainda. Ke menshonnan laga nos purba pa e temporada ei ta mas kortiku, p'esei nos ta keda stress bai bakuná, pero in the meantime e úniko otro kos ku bo por hasi ta tuma e medida anto sòru pa hende no infektá otro. Kòrsou ta un komunidat chikitu, señora Profacia. Mi ta tende hopi hende ta bisa òf mi ta tende prinsipalmente dòkternan ta bisa, pasobra kiko? Si nos bakuná, tur nos komunidat chikitu nos ta hasi hopi lie, anto eri e chèns ku bo por kita hopi lie fe e covid aki ta hopi grandi. Korekto. Na momento ku un hende vakuná, su kurpo mes ta traha antikuerpo, su kurpo ta traha antikuerpo i e ta wòrdu protehá pa un infekshon. Esei ta e bottom line plain spliká. Pues, si nos ta un pueblo chikitu, si nos skucha i bèrdat ta keda na kada hende i tin ku respetá kada hende su desishon. Pero si nos yega na e mayoria bakuná, bo ta baha tambe e kantidat di infekshonnan. Ku ta loke nos yega na dje. Awor, otro hende bo ta tende ta bisa, no, ami sin ta bin bakuná, mi no ta, mi ta warda. Ah, bo tende koe to? Sigur, sigur. Bo tende bisa como Si, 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 mi ta warda. Mi ta warda. Awo mi sa riba kiko bo ta warda. Si bo ta konvoi bo ta warda, of ta transporte. Ami no sa kiko ta riba kiko bo ta wardando. Mi ta warda wak kiko te pasa ku otro Pasobra hende por nan. ta, mi ta warda wak kiko te pasa. Si. Bon, ta dos opshon tin, no? Ora bo warda. Of bo ta haña bakuna, of bo ta bira malu. Te dos ta bo ta warda riba dje. Anto, ya, esei ta e choice. Ke men, ami sa ku ta Ke men nos niun ta sinta warda pa nos bira malu, toh? Ke men sinta warda, no tin nodi sinta warda, e solushon ta bo dilanti. Ok, ora un hende bisa e ta warda, hopi be ke men ke wak ke bakuna desaroyá mas mihó. Pero kiko ta un desaroyo mas mihó di bakuna, no? No, mi no sa, ora warda un rato, no, awor kin ta mi. Awor kin mi ta papia lokal. Mi sa, mi sa, pero tin ora ta bon si bo haña e chèns. Laga nos bisa si bo haña e chèns. Ora nan hasi bo pregunta ei, Bai un tiki mas en detaye por kiko bo ke men precies, pasobra di no nos ta keda kontestá ami ta warda, pero warda riba kiko? Anto ta rei mi di no nos ta keda duna e mesun kontesta kada be, anto lokual lo bo ke ta pa atendé e miedu ku hende tin òf kualke otro motibu ku e persona ei tin pa bisa bo esei, anto nos por dun'é un kontesta un tiki mas al kaso. Pero si E laga nos bisa e remarke ta mi ta warda pa mi wak kiko ta pasa. Anto e ora ei laga nos ora awor ku nos ta wardando bo ta mirando kiko ta pasando tambe. Ke men i i helaas mi tin ku bisa mi konosé algun hende ku a fayesé ku no a tuma e bakuna ounke nan tabata tin e oportunidat di a tuma e bakuna ei. Ora bo mira e kos ei pasa no ku bo mira ku un hende por a prevení di drenta no solamente e pero ku su famia den un kuadro totalmente otro, e ta hasi doló. Anto mi ta kere e kuadro ei nos mester pone ora nos reflehá nos mes ku tur esunnan ku ta bisa bo sa mi ta bai warda, anto bo no no warda solamente, no hinka e palabra warda pa wak e bakuna, wak rònt di bo tambe, tur bo sernan kerí, tur e otro hendenan, pasobra ora abo warda, Eigenlijk lokual bo ta bisando nan tambe tin ku warda. Pasobra si ami warda, anto e ta chèns ku mi ta pas'é pa un otro hende ku no a bakuná ainda tambe ta kana. So, bo ta bèrdat, ora ku un hende manera ta bis'é warda, e ta e chèns ku e por hañ'é anto ku asta ku e por pas'é riba otro hende ta muchu mas grandi ku si el a pasa el a bakuná. Si, e bira malu, e mes tambe bira malu. I manera bo a kaba splika, bira malu drenta den hospital, Pas'é pa un otro hende, isolá bo mes, pone bo famia den hopi tristesa. Abo topa hende ku ta bisa absolutamente mi no ta bai pasa bakuna? Sí, m'a topa hende ku a bisa mi ku absolutamente nan no ke pas'é. Nan a pasa, nan a kambia na kaminda? Un par di nan a kambia na kaminda mirando e efekto ku tabata tin riba nan sernan kerí banda di nan. Anto mi ta kere ku mas i mas esei ta tumando lugá awor aki. Manera m'a bisa varios bia na kuminsamentu tabata tin hopi reserva pasobra dor di trabou bon ku ku Dòkter Gerstenbluth ku su tim a hasi nos no ta tin un promé ola. E promé ola ku nos ta crush tabata eigenlijk hopi bon pero e ora ei e malesa no a yega serka nos. Awor aki e malesa ta serka nos, e ta hasiendo varios ekstrago. Anto mi ta kere hopi hende ta riparando esei awor aki si. Pero ketu bai bo tin hende ku ta bisa bo sa mi no ta bai vakuna. Nos tin ku keda di trata di kòmbersá ku nan, komprondé kiko e motibu ta i trata di splika mas mihó posibel pa nan por tuma nan nan desishon. I bo ta mirando tambe ku e. Laga nos bisa e pandemia aki ta algu disruptivo nan tambe mundialmente, ke men te den sierto tempu, despues di sierto tempu kosnan ta pasa na mundu ku kosnan ta kambia. Ke men e normal ku nos ta biba den e lo no bai bin bèk mas, pasobra e kos aki tin un impakto asina grandi. Kiko bo ta mirando awor aki na na Europa por ehèmpel, e korte di di Human Rights di Europa a kabi duna un veredikto kaminda nan ta bisa ku por ta asina ku ora bo mester bakuná den un pais pa un pandemia, por ta esei ta mas importante ku e derecho di e persona individualmente. Ke men ta kosnan ku nos tin ku bai para di pensa riba dje awor aki ku no ta ainda na Kòrsou por ehèmpel, pero si ta mustra bo ki impakto abo komo individuo tin den salubridat di bo pais. Instead, abo topa hende ku ku ta bisa ami no ta mi ta bakuná pero ku Na caminda cambia a bisa boso kico no mi tambe ta vacuna no. Claro, ta tin esnan cu a bisa no y ta para riba no ainda. Tin esnan cu na caminda a cambia door di e situacion tambe cu naturalmente ora cu bo ta den bo seno familiar bo tambe ta share kico abo sa di dje, kico abo ta mira y kico nan tambe ta mira. E no ta nada great cu ta ki loke ta pasando, apesar di tur e medidanan cu a worde tuma. Y tin esnan cu ta bisa bo, ok, awor cu mi tin mas informacion, mi ta bay p'e. E grupito di warda, manera Professor Duis ta bisa, mi tambe ta puntra warda riba kico, kico bo ta wardando precies riba dje? No, el a bay hopi lia, anto riba e turno ey ami ta splica wak si awendia mesun cu nos por subi Google, Tecnologia bai dilanti, mesun cos tambe e tecnologia pa traha un vaccin a bai dilanti den manera cu esakinan ta traha. Pues bo no por huzga cu cuarenta, cincuenta aña pasa ta dura ocho, nuebe aña, inderdaad nan a versnel algun proces, pero e tecnologia cu ta traha un vaccin no ta manera antes mas tampoco. Pues segun nan haña e informacion ey nan tambe ta manera ok bo ban pensa y bo ta mira masalmente cu awor aki zelfs cu SDK y akinanan ku tin hopi mas tantu hende ku tabata den e richting di nò ta bayendo si. Es ku ta bisa ku ta warda no tin niun motibu balido pa bisa ku nan ta warda, nan no por onderbouwe. Awor tin bia bo no ke ataká ni nada pasobra bo ta bisa ora un hende bisa e no ta bakuná e ke lo bo tin ku mustr'é komo ta hasi kendenan ku bo tin kontakto kuné bo ta bo ta tene kuenta ku nan si. Esei ta un pregunta ku mi ta kere bo tin un hasi un hende ku bisa absolutamente mi no ta bakuná. Ora un persona bisa ku e no ta bakuná i ta keda para ariba ku e no ta bakuná, mi no ta kere ku awor aki ku splikashon, tur e splikashonnan ku nos ta yando, lo bo por overhale. Ta bay keda un grupito ku ta bisa bo ku asta awor aki ku mucha chikitunan ta disidí ku no, nan no ta bakuná. Ta keda un grupo ku ta bisa no ta bakuná i tampoko. Nan ta wak e ora ku nan ta bai om ku hende banda di nan. Nan ta bisa bo, no, mi ta bisa tapa boka òf mi ta tene distansha. Kada ken respetá, nos ta wak ku kiko grupito ei ta bai para bira. Awe nos ta papia, anto a bin bailante ku e promé periodo tabata un periodo ku intervenshon di dòkter Gerso Bloed i su tim a logra tene e situashon den un situashon aseptabel, laat mi bisa asina ei. Pero awor si, awor si nos ta leu fe aseptabel. Nos ta leu fe aseptabel, pero nos tin ku no lubida e introdukshon di e variante nobo ku ta mas besmettelijk. Dus aparte di ku laga nos ta un tiki franko ku otro, awor ei manera kuminsá programa bisa ku nos por ta franko, ku ora ku tuma medida no ta tur hende, mi tambe ta riba social media, mi tambe tin amistatnan ku mi ta mira ku kosnan ta sigui bai dor gewoon. I na momento mi ta bisa tòg e no ta drenga dor kiko ta papiando, awor aki a bin e variante nobo ku ta mas besmettelijk, kandidatnan ta subi na hospital. Ainda nos ta tin un pas weekend ei ku mi ta mira hende nan a bai weekend thuis gewoon. Dus mi no sa mas kon. Mi ta hopi respet pa Dòkter Ezi. Mi no sa unda su kanika di pasenshi ke tin. Ku. E hòmber tin magazijn, magazijn. No, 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 no ku tur hende si, pero zeg het gewoon, hè. Pero mi no sa unda mas e ta saka pasenshi pa splika i splika i bolbe splika dikon ta tumando e medidanan. I awor ku nos yega, awor ku nos tin un aña kaba, un aña i mei. Ta bayendo. Ainda ora pone cierto restriccionnan, shonnan evita di bay staycation, evita trek un un tiki paden, laga nos bay vacuna, take care di each other, nos no ta scucha. Sí. Mi sa, nos, si nos por, si nos por haña yamada, kòrda bo number ta kuater seis un dieseis diestres, nos ta pendiente, nos ta wak esei ta bai, so nos ta programá ku nos lo keda tende oyentenan tambe, esnan ku tin preokupashon, esnan ku tin preguntanan ku ke lansa, nos ke wak si ta posibel, nos ta, kòrda bo kuater seis un dieseis diestres, nos ta wak si esei ta posibel. Dòkter Gerstenbluth, den e situashon aktual ku Nos a nos bosan ta bisa ku ta e variante di e variante britániko te ta esun awoki tòg? Sí, Òf ta un otro? No, no. Esun britániko ta esun ku ta dominá awor aki. Bon, esei ta huntu ku ku señora Profacia mes nos ta hasi esei. Nos ta tur siman ta manda un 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 muestra di tur e muestranan ku a tèst positivo. Ta wòrdu mandá Hulanda pa nan hasi asina yamá sequencing, pa nan wak kua variante, si tin variante, anto si ta variante nan wak, manera Professor Duits tambe a splika vários bia kaba, virusnan, nos tur a purba splik'é trouwens, pero virusnan ta mutua, nan ta kambia durante kurso di dentro di un dia ta bintisinko generashon di virusnan ta ta draai der doorheen, anto naturalmente nan ta kambia pasobra nan ta buska un mihó manera pa nan pa e espesie sobrebibí. Anto, keme naturalmente na dado momento bo ta haña un variante ku ta ku e forma, ku ta ku e kurpa, pasobra e ta logra, e ta logra haña un manera mas efikas di e bai pa un hende pa otro hende. Anto si esei sosodé, di repente e e variante ei ta ku e kurpa, anto rápidamente e ta bira esun dominante. Lokual bo ta mira na Kòrsou ta dor di e, asina nos ta yam'é, e kiem surveillance, ke men e e surveillance, e mandamentu di muestranan positivo pa Hulanda pa nos wak ta kua ta e variantenan ku ta na Kòrsou awor aki. Di e último batch ku a manda, anto Lisette korigí mi si mi ta robes, pero ta kasi 99% si no ta 100% mes bo por bisa ku tur ta e variante britániko. Trouwens ta tin un otro variante ku Ta interesante pa bo sigui wak, pero no ta ainda un variant of concern. Kiko e diferencia ta? E variant of concern ta variantenan di locual nos sa cu en berdad nan ta cue curpa, anto nan por transmiti mas lihe of tin efectonan otro riba hende. E otronan ta manera e variante cu nos ta mira na Mexico, e ta come voor hopi, pero no cu tin prueba cu e ta actua otro di esun original cu nos tabata conoce. Den awor aki tambe tin un asina yama variant of interest. Anto esey ta esun di California mi kier sa. California, correcto. Si? Kimen ta uno. Uno di e 30 cu a manda a sali esun di California. E otronan tur, tur ta Britanico. Si. No tin niun di nan cu ta esun lizo di antes. Niun. Kimen locual bo ta mira si esey ta refleha bon kico nos ta mirando, anto t'esey mes bo ta tuma un random sample pa e e ta representativo pa locual ta tur e gruponan cu a sali positivo. Anto si esey ta e caso locual nos a pensa, e ora bo por bisa casi 100% di e contagionan cu nos ta wak akinan ta Corsou ta e variante Britanico. Kimen e ta e tin un dominio total. Anto esey hunto cu algo otro no ta e un unico cu nos a introduci of a introduci e variante Britanico, pero corda Ku ora e promé bia ku a bisa esei, anto nos a kuminsá mira ku e kontaktonan ta subi pa dia, ya kaba e ora ei a kuminsá tuma medida mes ora. Naturalmente bo medidanan mester ta proporshonal. Bo tin ku wak kiko bo a hasi den pasado. Bo sa naturalmente ku medidanan ku bo ta tuma, medidanan severo, ku nan tambe tin un impakto severo riba bo públiko en general. Kende bo tin ku wak bon Ki ora, si ta ègt nesesario òf no, bo no ta hasi e kos ei pa prèt. Pero ora a detektá ku tin e variante britániko, a tuma medida. Pero nos ta tin un problema. E problema ei yama elekshon. Bon, anto laga nos no lubidá e impakto di esei, pasobra esei a buta ku eigelijk e medidanan ku nos tin awor aki, bo no por a tuma nan e ora ei. Anto e ora ei bo tin huntu nos a krea lokual nos ta yama un super spread event. Ku un variante ku ta plama mas di e. There is your problem. Esei ta e motibunan dikon nos ta den e kataklismo ku nos ta awor aki. Oyendo na sintonia di emisora Radio El Sol del Pueblo, nos intencion tabata pa intercambia cu publico. Mi mira un pariente yama mi riba telefon pero ya bo yama mi telefon mi ta den transmision mi bo atende telefon ei. Bisando asina, ban pa studio, ban pa algu di músika, asina nos programa Imposibel Jesus ta bèk. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, segun mi na trae muchu lion. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awo? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, kòrda inskribí i bai bakuná. Kreando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, segun mi na trae muchu lion. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awo? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di Covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, kòrda inskribí i bai bakuná. Kreando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren, maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de Kon komo 60 plusser ta importante pa bakuná? I nos ta bek den transmishon di Bario Bario Kòrsou for di Sambil. Awe nos ta trata pa duna informashon amplio tokante di e malesa Covid, pero tambe nos kier a papia ampliamente di bakuna. Kantidat di bakunanan nos ta pará na 30 mil awor aki, Dòkter Duis? Hendenan ku a skibi, inskribí i usa si, 30 mil nos yegando, si. Pieter, kon kalkulashonnan ki bo ta pensa? No, nos ta riba bon kaminda si bo wak e sifranan mundialmente. Nos ta kanando hopi bon. Nos ta, si bo kohe e sifranan anto mi a mustra bo algun awor ei, bo mira Israel awor aki ta yegando riba un kobertura di alrededor di hinter e pais. Nos ta papiando Israel, Dòkter Gerstenbluth, nuebe miyon hende ta biba einanan? Alrededor, si. Di un populashon di nuebe miyon nan tin un kobertura kasi mas ku 60% awor aki. Bo ta mira ku e pais ta habriendo tambe. Bo ta mira, anto einan mi tabata referí na awor ei na kosnan disruptivo ku ta kambia lokual kon komunidat ta funshoná. Israel ta yegando su 60%, nan a kuminsá habri pais, pero nan a habri e pais tambe dor di introdusí un pas pasaporte ku bo mester usa. Ke men e pasaporte ei bo ta registrá si bo a bakuná si òf no. A base di e pasaporte ei e pais a habri, es desir bo por bai restorant, bo por bai wak sine, Bo por sali. Anto nan ta exigiendo e cuadro ey tambe. Ke men nos tin cu prepara nos mes na Corsou. Nos awor aki ta alrededor di un cobertura, laga nos bisa, di tur hende cu a tuma in ieder geval un bacuna na un cobertura di di alrededor di 30%, pero nos tin cu sigui. Pero esey no ta kita tambe cu nos mester cuminsa reconoce cu yen cos ta cambia no solamente na Corsou pero rond di bo. Hopi linea aereo ta bay exigi Aweró, pa bo por drenta den nan avion, un pasaporte. Paisnan ta bai eksigí pa bo drenta e pais un pasaporte kaminda bo ta mustra ku bo a bakuná. No ta algu, laga nos bisa, straño, pasobra tin vários pais kaba ku ta pidi pa otro malesanan, por ehèmpel, gele koorts, yellow fever, pa bo tin un pasaporte ku bo a pasa e bakuna ei. Ke men, nos tin ku kustumbrá pasobra mundu ta sigui desaroyá. Malu i negativo, pandemianan ta bin, pandemianan ta bai, Kòrsou no por keda para, ke men si abo den bo stul sinta bisa wèl mi ta wanta wak. Kosnan rònt di bo ta kambia souiso, ke men ni maske bo wanta wak òf wanta no wak, e eksigenshanan ei ta bai bini, anto e ta pone bo den un situashon ku mihó bo bisa bo sa kiko? Laga mi akseptá esaki, laga mi analis'é un biaha mas bon, pero laga mi pone tur e kosnan op een rijtje i laga mi nos dal bai gewoon manera mi ta kere kos ta. Sí. Awor, nos ta bai yega na kantidat pasobra mi a komprendé ku tambe e intenshon ta pa bin ku mas tantu, mas tantu lugá kaminda bo bakuná. Awor ku tin Sambil, tin SDK ta bien serka, tin algun idea mas. Kon leu ta ki preparashonnan ei? Kon leu ta ki preparashon ei? Basta leu, nos mi ta kere ni Professor Duijs ni ami ta esunnan ku ta forma parti di e grupo ku ta plania e parti di bakunashon, pero mi por bisa si ku ta basta leu di prepará pa habri en bèrdat SDK, anto siguiente tambe tin ta para pa habri WTC. Ke men tin en berdad ta asina ku diferente mas lugá lo wòrdu habrí próksimamente pa purba akapará mas tantu hende pa dia pa bakuná. Anto esei ta pa logra e meta, no? Pa logra e meta pa bo yega. Professor Dijs tabata un tiki optimista awor ei. Si bo mira awor aki nos ta yegando òf nos ta surpasá 30 mil hende ku a bakuná kaba. Pero si bo tin ku berekenen riba un total di laga bisa 175 mil hende. Bon, pasobra bo tin ongeveer 160 mil hende siudadano ku ta biba nan ku ta registrá. Bo tin ku tuma mei tambe hendenan ku no ta registrá, pasobra nos tur forma parti di hende ku ta biba akinan. Anto e ora ei e e e e rate ku bo ta ke yega na dje ta 85% di 175. Ke men si nos ta na 30 mil awor aki, nos apenas ta yegando 20%. Alright? Ke men nos tin hopi pa bai. Ke men di e mensahe ta, unu, dos kos, eigenlijk. Unu, nos a alsa kapasidat, nos ta bayendo hopi bon, anto nos tin ku sigui riba e rumbo ei, pero nos tin mester di hopi mas. Anto nos tin mester di hende pa bin en bèrdat sòru pa bakuná. P'e e motibunan ku dòkter Duits a numa tambe, por sierto, pa wak si nos ke yega un kaminda ku nos ke habri nos pais bèk. Ku nos ke bai direkshon di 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 bai biba normal bèk. Si nos ke yega einan, nos tin mester di hende pa bin bakuná. Nos tin ku hasi dos kos pa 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 tin dos motibu grandi. Nos tin ku frena lokual ta pasando awor aki, nos tin ku sali for dje kataklismo ku nos ta den i nos tin ku yega pa un bida normal bèk. E manera pa yega na eseinan awor aki ta bakuná. Kon leu ta Eigenlijk mas e pregunta hoy pero mi ta mi sa ku abo tin algu pa pone serka Maharo. Si. E preparashon kor bon e e awor aki na Sambil bo por bakuna mi sa kuantu hende pa dia kuantu? Awor aki ta mas o menos 1500 hende pa dia. E idea ta pa. Si, akinan e intenshon ta pa e bira un dado momento 2500. Bo ta kuminsá mañan tambe ku SDK ku tambe ta kuminsá na 1500. Ku e intencion tambe ku bo ta amplia mand'é 3500. Anto bo tin WTC ku ta kuminsá djarason próksimo, ku e ta kuminsá ku 1500, anto e intencion ta pa e tambe bira 3500. E interes a base a base di e registrashon nan bo ta sinti ku e interes ei tin. Exactly. Ke bini loke nos ta eksperenshá awor ki nos a surpasá 60 mil kaba bai. Di hende ku a registrá? Di hende ku a registrá. Di di e 60 mil, manera es a bisa mas o ménos 30 pa 33 mil hende a bakuná kaba. Korekto. Ke mende ora nos ta kana dilanti, pero bo ta yega un dado momento den bo komunidat kaminda ku e kantidat di hendenan ku ta bakunando ta yega e kantidat di hendenan ku ta registrando. Ke men kantidat di hende ku ta registrando. Ora bo yega asina leu, Natural bo tin otro strategianan tambe ku bo por apliká di manera ku tòg bo ta logra mantené e interes haltu. Awor mi ta atendé Ezi ta papia over di di bo komunidat. Natural Ezi komo médiko ta esun pa determiná esei. Loke tambe bo ta haña hopi den e wandelgangennan no solamente na Kòrsou pero tambe na mundu ku nan ta bisa tambe ku e herd immunity por ta tambe definí dor di por ta Ezi por papia un tiki mas esei. Dor di e 85% di e 18 aña bai ariba, ku ta esunnan ku ta bini na remarke pa pa bakuná. Pero mi ta un kos ku eigenlijk bo ta tende hopi den nos komunidat, anto ku ta bon pa trese un aklarashon riba esei. Si, atrobe gustosamente, danki Marco. E e mi sa ku tin, p'esei mes mi a menshoné bon kla, e herd immunity ta algu berekend riba bo henter bo populashon. Ke men di bo hendenan bou di 18 aña tambe ta forma parti di bo populashon. Nan por añadí na plamamentu di e vírus tambe. P'esei e herd immunity ta toka nos tur. Awor, e diskrepansia, ora bo por bisa, wèl dikon no ta bakuná hende ménos si? Te ku awor ki ainda nos ta wardando datos, nos tin mas datos ainda kaba di, mi ta wak direkshon di Professor Duits, pero Pfizer por ehèmpel mes òf otronan, Moderna tambe, bo ta usando, juist preparando pa mustra ku seka mucha mas yòn tambe adultonan òf adolesentenan tambe por wòrdu bakuná sin ku tin un problema. Gewoon bo ke hasi koi sigur mester tèst promé si en bèrdat e ta safe pa tur hende, pero tur kos ta mustrando den direkshon ku ta safe tambe pa adolesentenan. Anto korigí mi si mi ta robes Professor Duits, pero ke men di poko poko nos tin ku warda mas resultado pa nos por ampli'é tambe pa e populashon menor di diesocho aña tambe, pa yega na e herd immunity ku nos ta papia di dje. Pfizer i Moderna a kaba di entregá siman ku a pasa nan sifranan na FDA di e grupo adolesente, ke men e grupo di 12 pa 15 aña, kaminda nan a prueba ku e ta safe tambe. Dus awor ki nan ta wardando riba e, laga nos bisa, approval di FDA na Merka. Pa nan por bisa e ora ei libremente kuminsá usa e bakuna aki pa adolesentenan tambe entre 12 pa 15 aña. Anto nan ta kana dilanti di e otro bakunanan ku tin òf e otronan no ta hasiendo intento pa yega na e No, 12 nan ta por dor ku zowel Pfizer i Moderna, manera mi a splika, esun 30 di desèmber i otro 31 di desèmber a publiká nan sifranan, nan ta e proménan. Ke men nan ta esunnan kanando basta dilanti awor aki ku nan a haña nan sifranan di análisis pa gruponan Laga nos bisa adolesente, awor aki nan ta bai kuminsá ku, i nan ta, no, nan ta bezig kaba ku e grupo bou di 12 aña i tambe nan ta hopi hopi leu kaba ku damasnan na estado. Nos ta Kua ta verwachta. e grupo mas grandi ku falta ainda den e gruponan ku nos a haña kaba? Ta kere dòkter Gerstenbluth òf meneer Maharo Isenia por kontestá esei Kua ta mas e, mihó. kua ta, laat mi bisa, den e poblashon, si nos wak e poblashon, kua ta e gremio mas grandi ku falta ainda na edat? Wak bo ta haña ku riba wak tur gremio bo tin falta hende pasobra manera eze bisa bo tin te ku awor aki 30 33 mil 34 mil hende ku a bakuna ke men si nos ta kohe riba un komunidat di 174 si mi sa kiko 85% ta por ta 85% por ta 130 mil hende mas o menos ke men di si ta 130 mil hende anto bo ta bisa ku ta 33 ke men ainda bo tin 100 mil pa bai ke men bien posibel for di tur e gremionan di bo komunidat bo tin hopi hende ainda ku tin ku bai bakuna. Ok. Ora, biniendo bèk riba. Pero mi ke tòg trese un punto dilanti ku mi ta kere ta importante tòg ku nos por trese dilanti si ku bo permiti, Erwin. Anto ku Duits ku Ezi lo por trese esaki dilanti. Un hende por splika mi dikon no a hasi investigashon foi adelantá bou di hendenan na estado? Dikon e no a kana men pareu ku e otro investigashonnan? Antes ei ta pregunta uno, anto despues mi ke tòg mi ke hasi un pregunta mas tambe, ku bo permiti, Erwin. Mi permiti, kal bai. Públiko no ta hasi permiti, pero abo ta hasi na lugar públiko, e ta bon. Na ora bo ta kuminsá ku un trial di bakuna, bo tin ku wak tambe kuantu tempu bo tin available, kon grandi e grupo ta i ki riesgo bo tin na kuminsamentu. Ora bo ta hasi esei, bo ta definí e pashènt òf e personanan ku ta bin na remarke. Anto nos no den e kuadro ei e profil di e personanan mester ta mas uniforme posibel. Ke men si bo no bo tin tiki tempu i ke bo bo ke bai hasi e análisis, e análisis pa personanan ta hende hòmber, hende muhé riba sierto edat. Si bo bai inkluí fo'i kuminsamentu, sorry, si bo bai inkluí fo'i kuminsamentu damasnan por ehèmpel na estado, bo análisis ta bai tarda pasobra bo no por haña dje tantu hende na estado pareu pa drenta den bo análisis. Ke men for di un punto práktiko ta wòrdu bisá inmediatamente bo sa kiko, laga nos kuminsá ku e grupo mas grandi pa nos por tin e bakuna ei kla mas lihe i tambe bo tin ku kompará esei tambe ku e kuadro kaminda bo grupo mas grandi ku bo ke bakuná den un populashon no ta hende nan na estado. Esei ta un grupo hopi mas chikitu. I e no ta un malesa solamente pa hendenan na estado, pasobra si bo tabata tin un malesa ku ta di hende na estado, ta riba nan bo mester a tèst. Ke men fo'i práktika kuminsá ku e grupo mas grandi, anto nos ta bai pa e siguiente grupo. Bo sa dikon de ora mi ta tèst, tur e dos dòkternan sintá na mesa su inteligensia riba e punto aki. Si ta skohe pa un herd immunity di 85%, bo no tin ku bo e no ta un tiki laga nos bisa tricky p'e echo ku hopi di e hendenan ku posiblemente por kai den 85% ta nenga di bèsi'e pasobra netamente no ta duidelijk ainda por ehèmpel ku sali na estado. Vakuná sali na estado por tin su efekto? Mi sa ku boso no komprendé mi pregunta. Mi ta mi ta bai laga nos wak si mi a komprendé bo pregunta. Sí, pasobra la mi hasi e otro, 85% di bo komunidat tin ku bakuná, ku ta 130 mil hende. Posiblemente na Kòrsou for di e 130 mil hendenan ei, 30 mil hende muhé ta keda sin bakuná pasobra nan ke haña yu alsnog. Pero na dor ku e kos ta asina onduidelijk, e ora e punto ta e ora ku nan ta keda sin bakuná. E ora masha difísil un komunidat por yega 85% si 30 mil hende di bo 130 mil hende ya kaba ta dudando ku nan no ta partisipá, tòg? Wak, bo tin tin diferente aspekto ku ta wòrdu awoki nombrá ku ta brua den otro un tiki. Bon, unu di dje ta e konsepto di herd immunity. Esei no ta algu pa bo deliberá derover. Het is een fact. Si bo ke. Pero bo no ta yeg'é nunka. Si, pero esei e ora ei bo bo deliberashon no ta pa baha e kantidat ei. Bo por baha, bo por bisa bo por mek pa 60, pero e ora ei bo ta gaña bo mes di bisa pasobra e konsepto di herd immunity ta ku asta si mi no logra bakuná 100% di mi populashon, mi ta safe tòg si mi haña 85%, esei ta sufisiente pa protehá e otro 15 nan. Si mi baha di 85%, mi no por bisa esei mas. Un ehèmpel ku profèsor Duits ta menshoná kada bia, anto e ta el a el a nos a debatí over di esei un par di bia kaba, un ehèmpel super bon ta Brazil, ta Manaus. Bon, na Manaus ta tin, anto lego mai bakuná, pasobra nan kasi no a bakuná niun hende, pero nan ta tin un nivel di infekshon sumamente haltu. Nan a kalkulá na òktober di aña pasá ta tin 76% di e populashon a wòrdu infektá. Anto ni e 76% ei no tabata sufisiente pa protehá e resto di e komunidat. Asta ku 76% ainda tin un desaster na Manaus. Ainda, ketu bai. Ke men di? Di e e ehèmpel ei nos sa ku e 76% no ta sufisiente pa yega e herd immunity. Atrobe, herd immunity ta ku asta ki nivel por lo ménos bo mester bakuná pa sòru ku asta esun ku no a bakuná ta protehá tambe. Pero dòkter, esei nos tur ta konfia. E pregunta ta, pero e no ta un un streven ku ta fiktisio pasobra ya kaba ba eskluí e personanan ku ta duda pasobra nan ke sali na estado? Ke men komo ta bai yega bo herd immunity ori, dòkter? Sí, atrobe e konseptonan ta bruá den otro. E no ta un streven. E stre e ta, wèl, no, e ta un streven. Pero e streven no ta onderhevig na na debate. E ta un un kasi un fact ku wak si bo no a logr'é bo no a logr'é pero e ora bo tin ku tuma na kuenta ku bo no a protehá e resto di populashon anto bo por haña bo den lockdown, den medidanan, den tur e konan di nobo pasobra e ta bai guia na problema pa un gran parti di bo populashon tòg. That's number one, right? Awor ke men di Di dos, bo ta bisa, bo ta menshoná spesífikamente e grupo di Sorry mi te interrumpí, juist, sorry mi te interrumpí, dòkter, pasobra e punto ta, posiblemente e 30 mil hende muhénan ku ke sali na estado lo ke bakuná. Te si mi ke bisa, dòkter, i forma parti di e 85% di herd immunity. Pero e motibu pakiko nan no ta bakuná ta netamente dor di mesun sientífiko òf e siensia ku no tin investigashon Laga nos adresá esei. E 30 mil ei ku bo ta bisa, Na niun momento so nos tin 2000 mucha ku ta nanse pa aña. Bon, nos no tin 30.000 mucha ku ta nanse pa aña. Nos no tin 30.000 hende muhé na estado pa aña. Ok? So let, let, ku seos? Por ta ku deseos. E deseo, si. Pero awor, manera Professor Duits a splika, anto yo mi, despues ku mi a kabi purba adresá ku mi ta Bo tin ku prueba bo inteligensia awor aki, no? Esei ta e punto. That's the problem. E ta wou abo straño ainda. Si, si, si. Wak. It's not fair, sa kaba ke no ta bon. Anyway, do ta dito. Wak, e 30.000 ku bo ta menshoná ei, no? Esei ta efektivo. Pasobra e bèrdat ta ku bo tin ménos ku 2000 mucha ta nanse pa aña awor aki. Bon? Ke men di e estudionan ku ta wòrdu hasí ta nota riba hende ku tin ku bira na estado ainda den futuro. No sa ku e ta safe pa bo tum'é awor aki si bo no ta na estado. No sa ku kasi sigur ta safe pa tum'é ora bo ta na estado tambe, solamente tin mester di e prueba. No, pero mi ta kere lokual Maharo ke men, dus e Maharo ke men e hendenan ku tin miedu. Pasobra no awor aki nan ta den estado, pero ku si nan sali na estado e bakuna tin algu riba nan. Fine. Anto esei, mi sa kuantu hende na Kòrsou na e momento aki tin gana di sali na estado, pero. Shen mil. Si. Na modo di papia. Pero Mahara, lokual bo tin ku bo ta lokual bo tin ku konsiderá ta ku e análisisnan no ta kuminsá na momento ku e otro a stòp. Ke men, mirando, si nos no tabata tin un pandemia, anteor bo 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 remarke tabata al kaso, pasobra esun ku ta produsí e bakuna ta bisa bo sa mi ta bai warda trankil pa mi tin tur e informashon pa e ora ei mi subi riba merkado. No. E pandemia ta di tal índole ku tin un preshon grandi riba bo komunidat. Ke men, Pfizer i Moderna a kuminsá ku nan trial, pero nan no a kuminsá ku un trial so. Nan a kuminsá ku diferente, pero lógikamente esunnan ku no ta na estado, e grupo ei ta mas grandi, mas lihé bo ta kaba ku bo resultadonan, anteora ei ofresé e resultado pa bo por kuminsá bakuná den bo populashon kaba, pasobra herd immunity bo no ta yega djawe pa mañan. Ke men lokual nan ta bisa bo, bo sa kuminsá ku esunnan ei, laga nos kuminsá lihé, entretanto e otro análisisnan ta na kaminda i eseinan a kaba, awor aki nos ta sigui ku nan. Ke men esun no ta ekskluí e otro. Pero pa bo hinka, por ehèmpel, anto despues mi ta duna dòkter Gerstenbluth e chèns atrobe. Sí, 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 mi ta un rato asina, un rato asina. Pa bo, wara, mara nan mi kabi bisa esaki. Pa bo hinka den e trial di 40.000 hende ku a bai, por ehèmpel, di Moderna, 40.000 hende na estado, e ta un tiki mas difísil ku gewoon 40.000 hende ku ta kana rònt. Vamos pa Pa mi ke konsentrá un tiki riba, riba, mi ta, ku tur interes, ku tur rèspèkt, mi ke konsentrá hopi mas tantu riba públiko. Riba preguntanan nos no ta logrando ku nos ta nos ta bay e transmishon manera nos ta palabrá ku públiko a hasi pregunta pero mi ke yega ku preguntanan un tiki mas serka di públiko. Bo sa a konstatá ku tin ku tin miedu di pasamentu den Cuba? Sí, mi ta kere un parti di di enan ku no ke bin tuma nan Anguba ta gewoon pa miedu òf ku ainda nan Ta kere e ko tin un efekto largu tempu of nos no sa sufisiente paso esei ta eigentlik algu ku mi kier a agregá na lokual profesor Duits ku Maharo ta puntrando riba mesun asuntu ku si Maharo ta indiká ku hende muhé ku por si por sa ke sali na estado den futuro ku nan por ta nan tin miedu di efekto a largo plaso di e bakuna anto esei anto profesor Duits por splika esei mas mihó. Eigenlijk no tin niun motibu pa kere ku bo tin un un efekto a largu plaso. E komponentenan, e kos ku ta den e bakuna ku ta buta bo, trigger bo sistema di defensa pa akapará ku si e virus si ataká bo, el a sali fo'i di bo kurpa dentro di un par di dia òf dentro di un par di ora asta el a wòrdu neutralisá. Ke men di e long term effect no t'ei. Anto manera Professor Duits ta bisa kada bia elokuentemente. E bakuna ta mimic e infeccion, pero e no tin e virus den dje. E ta gewoon target, e ta buta cu bo celnan ta traha e spikenan pa parti pafo di bo celnan, anto e ora ei bo sistema di defensa ta reconoce e virus cu tin e spikenan ora e drenta. Right? Anto e ta sali, e ta sali fo'i curpa. Awo, si bo tin miedo di efecto a largo plazo, Ta e mesun efecto di e infeccion mes. Ke men di esey no mester ta un motibo pa bo tin miedo di vacuna si bo ke sali na estado. Bon bon punto dokter. Awor ki se lo convence mi Inteligente Dutch. Si, no Sè. Por fin hombre. Awor. E ta dificil si pa La convence. ke te kinan si. Anto pa kabi pa kabi contesta am loke Erwin a puntra tambe. Wak. Loke nos a experiencia ami cu Eze a experiencia den un reunion bia. Ku un grupo ku kier a organisá algu na Kòrsou. E e grupo ei a a manda dos representante, anto e dos representante ora nos ta papia ku nan, nos tabata sinti serka nan Erwin un un hesitation, mi no sa komo pa bisa koe na na papiamentu, pero nan tabata man'é tabata sinti man'é un tiki tabata bringa un tiki kontra de idea pa pidiendo nan pa bai pa bai hasi e PCR test. Bo ta kòrda koe? Anto kiko a pasa? Un dado momento e ora nos a bira puntra e persona ku ta den e reunion ei, Dikon bo ta kere bo miembronan lo tin problema pa pasa un PCR test? Bo sa ke e persona a kontestá nos, Erwin? E persona a kontestá nos, e persona a kontestá nos. Tin yamada? Ah, e perso. Hallo, si nos tin yamada? Hallo, bon tardi. Nos ta. Si. Hallo. Nee, mi ta contesta nunca hoor. Hallo. Mi sa cu nos tin, laat nos ban tra, dispensame un rato sin, laat nos wak. Hallo. Si. Oye, mi ta transmision bon tardi. Hallo, con ta bay? Hopi bon. Mi ta kier haci pregunta. Papia un tiki mas, nos wak e sonido, si? Mi tabata kier a hasi pregunta. E vacuna, segun m'a comprende, a wordo traha un aña pasa na cuminsa riba e variante cu tabata tin prome cu tabata e normal. Awor aki tin variante ingles. Mi no sa si nan a trahele pensando riba e variante ingles, pero tin e variante africano. Anto Israel a caba di saca na Reuters a saque cu e variante africano ta pa no dus e ta e ta pasa over di e vacuna ke men di bo ta hañele toch. Nan a mira esey na Israel. Awo ainda no tin africano na Corsou pero no ta tin e britanico tampoco. Anto Gerstenbluth, Dòkter Gerstenbluth, ku tur respèt, ta bisa ku e vakuna ta sali despues fo'i bo kurpa. Anto e ora ei ami ta konkluí ku ta tur aña nos tin ku bai tuma e vakuna aki. Esei ta mi. Esei ta e pregunta? Bon, si. Ok, Pa e danki. kontestá mi riba e si Si, e vakuna Duits, por Duits. kontra e afrikano i si e ta sali bèrdat fo'i bo kurpa, e ora ei ta tur aña mester keda tum'ele. Ok, laga nos kuminsá ku e pregunta. Al kaso, señora. Danki pa e remarke i danki pa bo ta krítiko asina tambe, pasobra mi ta kere tur hende mester ta wak su datosnan tambe. Wak, lokual nos sa ta lokual nos por bisa awor aki. E bakunanan di Moderna i Pfizer ta duna bo un protekshon kompleto pa e variashon britániko tambe. Dus esei ta unu i esei ta e variashon ku nos tin awor aki. Awor aki e análisisnan ta wòrdu hasí, manera bo mes a bisa, pa wak kon e resistensia di hende ta Kontra e otro variantenan ku ta di interes awor aki, entre otro esun afrikano i esun brasilero. Manera bo a bisa, Israel a demostrá òf a mustra den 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 tèstnan di laboratorio ku ta parse manera e antikuerposnan ku tin no ta sufisiente pa protegé e persona, pero ainda nos tin ku wak e resultadonan Laga nos bisa den práktika i lokual nos sa estudios estudiosnan di Merka awor aki ta mustra ku e bakunan di Pfizer i Moderna tambe ta protegé den práktika pasobra nan a tèst riba pashènt riba hendenan na Sur Afrika un grupo di alrededor di mil hende ku tin sufisiente protekshon di e bakuna. Laga mi splika algu otro tambe ku por ta ta trese un tiki konfushon. Manera dòkter Gerstenbluth a bisa E bakuna, lokual su efekto ta, no ta manera un efekto di un remedi, ke men ora e sali bo kurpa e ta stòp. Un bakuna úniko kos ke ta hasi ta simulá un infekshon, anto lokual ta sobra den bo kurpa no ta e bakuna, lokual ta sobra den bo kurpa ta e resistensia natural ku bo kurpa ta traha. Esei ta sobra. Anto esei ta duna bo e protekshon pa futuro tambe. Hopi relevante e pregunta tambe ta kon largu e protekshon ei ta. Nos kontesta ta awor aki ku nos no sa. Lo imagina bo, nos sa konosé e e bakunanan aki pa pa ménos ku algun luna i nos sa ku e protekshon ora nos midié den hendenan ku a wòrdu bakuná ta awor aki te ku seis pa shete luna pasobra ta te einanan e promé hendenan a wòrdu bakuná. Ku ta shete luna pasá e promé hendenan a wòrdu bakuná. Anto nos ta kontrolá nan tur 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 dia tur luna. Ke awor aki nos sa ku ta te shete luna i kasi sigur nos ta sigui hopi mas leu pasobra di hendenan ku a wòrdu infektá, nos sa ku awor aki nan resistensia t'ei pa kasi un aña kaba. Ke men esei ta e kontesta ku nos por duna i atrobe laga nos ta duidelijk, e punto ta ku lokual ta sobra den bo kurpa no bo no mester e vakuna, e vakuna ta wòrdu eliminá den un par di dia i e RNA den un par di ora. Lokual tin ku sobra ta bo resistensia i esei ta keda sufisientemente largu. I nos nos ta pendiente pa e pa e konekshon ku Aruba ku minister presidente di Aruba. Mi sa nos ta pendiente esei pasobra nos ta kere ta importante pa nos a interkambiá ku señora pa nos a tende kon ta bayendo na Aruba pero tambe pa nos a ekspresá nos gratitut pa e gesto importante di a tuma òf interná un shete pashènt akinan di Kòrsou ainan Aruba. Nos ta pendiente di yamada. Oyente nan bo den sintonia di emisora Radio Oresolo di Pueblo ku un transmision spesial for di Sambil i kaminda nos ta tratando e tema di vakunashon pa e malesa di Covid diesnuebe. Nos ta hasiendo esfuerso pa drenta en kontakto ku señora Evelyn Wever Croes kende ta minister president demisionario na Aruba. Mi tin rekordá ku nos sinta akinan den un kombersashon. interkambiando ku Professor Dòkter Duits, nos ta kòmbersando ku Maharu Isenia i tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth. I ya, mas ku klaro, mi ta kere Kòrsou kompleto ta hopi konsentrá riba e tema aki. E intenshon ta pa mas tantu posibel duna informashon, pa mas tantu posibel entusiasmá mas hende. Awor di un bai rato bo kere kontestá algu? Mi ta tin ku, no, e punto ta, no, no, tene, e punto ta ku tin kos ku nos tin ku nos tin ku atendé, bo sa? Juist, sí. Wak, bo pregunta tabata si tin miedu, hende ku miedu pa pasa angua. Anto mi ta konta bo Ku for di tempu ku PCR test tabata muchu mas famoso na Kòrsou, bo tabata eksperenshá esei kaba. Pasobra e persona ku a bin representá e grupo ku kier a organisá un evento, bo tabata sinti ku e tabata bringa e idea pa su miembronan hasi PCR test. Anto ora nos bai puntr'é, pero kon bo por sa ku bo miembronan tin Problema pa pasa e PCR test, su contesta ta pasobra ami mes tin miedo di pasa angua. Bo ta kore koe esi? Anto ora un dado momento ni e angua ni e PCR test, ke men bien posibel na Kòrsou hopi hende ku miedo di pasa e angua posiblemente tambe ta skohe pa no bai pasa e angua paso o no bai bakuna paso nan tin miedo di pasa angua. Anto den un kaso asini, ta p'esei tur bia nos a keda pone énfasis riba dje, anto hende ta hasié un manera kómiko, un sangura ta pika mas duru ku e angua. Un sangura ta pika mas duru ku e angua. I men e kos ei no mester ta un drèmpel stroba nos di yega na e herd immunity ku dòkter Eze a kabi konta nos di dje awor ei. Oké, Un bia mas e rekomendashon tòg ta pa mas tantu hende bakuná. La mi tendé tambe un bia mas den for di bos di dòkter Duis. Sí, mi ta kere ta hopi hopi importante pa manera mi a bisa fo'i awor ei pa nos realisá nos ta den un situashon, ami a yam'el e situashon di guera. Nos ta den un situashon di guera awor aki ku nos salubridat. Es desir, pa nos sali for di esei ta diferente aktor tin ku hinka nan skouder bou di dje i ta hinkando nan skouder bou di dje dia den dia afó. M'a nombra nan caba, pero un otro actor importante ta cada individuo di nos pais akinanan y con nan por haci esey? Door di vacuna. Door di vacuna bo mes ta haci bo aporte necesario pa por nos tur por sali for di e situacion aki, nos economia por habri mas lihe posibel y nos por bay den un direccion cu algo nos bisa ta mas confortabel pa nos tur. Ok. Dòkter Gerstenbluth. Yes. E mesun pregunta riba e parti di di bakunashon, kon importante ta i i ki ta rekomendashonnan ku bo duna den e kaso aki? Bo. Si, nos tin e señor na liña. Bo tardi. Nos tin hende na liña. E kontakto. Otro yamada. Bon tardi. Bon tardi, si. Si, basta rato mi ta yama. Danki. Si, no. Tende aki, mi kier haci un pregunta na dokternan. Mi ta un diabetico. Ultimo, ultimo mi ta tin un problema di un virus den mi orina, mi a usa antibiotica tur e cos ey. Mi por pasa en hueto? To? Aló? Nos a skucha bo papia mas duru. Lo siguiente, mi tin un afspraak dia dieskuater, no, dia bintikuater dos ora di merdia na Poli. Lo siguiente, mi ta un diabétiko, anto último, promé ke esei mi ta m'a naña un vírus den mi orina. M'a kombatié ku antibiótika. Pero ya, mi ta spera den nomber di Señor cu l'e bay pronto. Mi por pasa NV? Ok, e meneer su pregunta ta cu el haña un virus, of sorry, e ta diabetico, anto el haña un virus cu a a Den mi sali orina. via di su, of cu el a experiencia den su urina. Ya. Anto e ta puntra cu e lo por pasa e angua ei, esta e bacuna. Por porque atrobe Si ami no danki pa e traduccion Maro pasobra ami no a tende e pregunta mucho bon. Por general ta asina no cu si bo ta si bo ta sinti sintomanan ainda si bo ta malu preferiblemente no na e momento ey gewoon pasobra nos ke distingi entre e e posibel bijeffectnan cu casi no tin anto e malesa cu bo tin na e momento ey. Pero bo ta diabétiko, juist abo komo un grupo di riesgo nos ke pa bo bin bakuná. Si bo no tin síntomanan, anto bo no a pasa dor di covid den último kuater simannan efo bo a pasa dor di covid pero kuater siman a pasa, bo ta wèlkom pa bakuná. Ke men eseinan e konan ku meneer a bisa wor ei, nan no mester ta un motibu pa no bin bakuná. Pa siguransa ta bon tambe p'e chèk ku su dòkter di kas e ora? Semper por check cu su dokter di cas, pero pa regla ta manera mi a bisa awor e hende no mester pensa cu tin manera Professor Duits a bis'é tambe den cuminsamento mi ta kere di e e programa aki mes. Awor ki casi no tin un motibo medico, no tin un malesa medico Of malesa médiko, bon, dat is natuurlijk een conundrum, pero no tin un malesa ku ta forma un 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 prohibishon of un estorbo pa bo bai bakuná. No tin. Ke men di si si na e momento ei bo no ta sinti bo kurpo bon etcetera, mi lo warda un ratu, sòru pa bo no tin niun síntoma, pero for de rest eigenlijk no tin nada pa perhudiká bo pa bai buska bo bo bakuna. Nos ta pendiente pa un contacto cu Ruba, cu Minister President di Ruba, señora Evelyn Wever Croes. Señora, bon tardi, u ta na liña? Ja, so. Bon tardi. Sí, nos a. Ja. Bon tardi, señora. Bon tardi, con ta bay? Hopi bon. Señora na liña, na primer lugar mi kere yama da programa Bario Bario Sita Kòrsou. Mi kere yama señora danki pa e gesto hopi positivo di a interna un kantidat di pasièntenan di Kòrsou ku e malesa di covid. Señora, den ki konteksto, den ki, laat mi bisa, kiko a motivá señora pa a tuma e desishon ei? Wèl, e ta asina kinan ku naturalmente nos ta pueblonan ruman, nos ta paisnan ruman, Aruba, Kòrsou, Boneiru, i ora nos a mira kiko ta sosodiendo na Kòrsou, klaro nos no por a keda simpelmente man krusá. Nos ta konviví hopi ku e situashon na Kòrsou. Nos a pasa den kosnan similar, no? Pa nos, nos ta den di tres ola pa loke ta covid. E promé ola nos yega na un máksimo di sesenta i piko kaso aktivo, toto e ola hopi liviano. Pero e di dos ola nos yega na 1600 den kuestion di un siman. Nos sa kiko ke men ora bo no ta prepará pa un eskalashon asina grandi di kasonan aktivo i e problema ta den interná pashènt den hospital. Aparte di esei nos tin bon relashon klaro semper ku gobièrnu di Kòrsou. Nos ta traha hopi huntu riba diferente tereno i nos ta konta tambe ku ora algu pasa aki na Aruba ku nos lo por haya ayuda di Kòrsou den esei. Pues mirando kiko ta ta sosodiendo nos ta evaluando e situashon i nos a mira ku nos a stabilisá nos kantidat di kasonan hospitalisá i e kasonan nobo. Nos a bisa oke awor aki ta momento pa nos manera nos a bisa schaal op den hospital nos a stòp e tratamentonan regular, kosnan ku por warda nos ta pone nan pa warda pa nos por krea mas kama disponibel pa nos por yuda pashèntnan di Kòrsou i di Boneiru. Awe nos tin seis pashènt den intensive care di Kòrsou, dos di Boneiru, kuatro di Aruba, dus esei ta pa mustra ku nos tin e kapasidat, ainda nos tin kamanan habrí disponibel. Dus nos ta hopi kontento ku por a yuda i nos ta kontento ku nos nos realmente por a atendé ku e pashèntnan. Kon di nos parti nos a sinti ku hopi hende na Kòrsou tambe ta kontentu i mas ku klaro manera señora ta bisa ei nan bisa nos tin wak semper dos banda ke men awor aki ta e parti kaminda yuda Aruba ta koperá Kòrsou i Kòrsou tambe lo tin su momento ke ta koperá ku Aruba. Ba un ratu riba covid na Aruba mes. Kon señora komo minister president komo gobièrnu Kon señoranan mes a eksperensiá Covid? Kiko el a nifiká pa Aruba? El a nifiká kambionan grandi pa Aruba. Nunka nos a pensa ku nos ta bai pasa den un pandemia asina. Ora ku nos a drenta den gobièrnu nos mester a atendé ku krísis finansiero, nos mester a atendé ku krísis den Reino, pasobra nos tabata tin konfiansa den e gobièrnu di Aruba dor di Hulanda. Nos tabata tin un krísis sosial ku kasi bo por katalog'é komo un eksploshon sosial i tur esei a pone ku nos no ta kere ku nos tabata tin sufisiente krísis pa atendé. Pero ora ku e nos a mira ku e korona krísis aki a bin bati na nos porta, ke tabata yegando serka kaba eigentlik nos a kumsa prepará, pero mi ta kere no tin nada den bida ta prepará pa un pandemia di e magnitut aki, un pandemia mundial. El a afektá nos hopi hopi duru, pasobra el a afektá nos úniko ader ekonómiko ku ta turismo. Kòrsou tin otro entradanan tambe aparte di turismo, pero Aruba ta tin turismo so. E momento ku nos a sera frontera tabata un momento devastador. Mi ta kòrda witando e último avion komersial lanta bai i no sa ki dia bo bo por bolbe risibí nan. E tabata momentonan hopi hopi duru. Mi mes mi yu tambe ta studia na Hulanda i na momento ku nos a sera frontera bo no sa tampoco ki dia bo ta bolbe wak bo yu bo bo por por hasi meskos ku miles di mama i tata aki na Aruba i na Kòrsou sigur tambe. Momentonan di hopi insertidumbre pero un fe enorme, un fe den Dios claro pero un fe den Aruba, den e resiliencia i e forsa di Aruba i esei ta loke yuda nos. E amor ku e Arubiano tin den su pais, e amor ku nos a demostrá den añas i añas pa lucha pa hiba nos pais padilanti. E mesun amor i determinashon e ta yudando nos pa nos kumsa lanta para riba nos propio forsa bek. I ohalá ku pronto nos por bisa e pió a pasa, e pió ta trae lomba i nos por sigui bai padilanti. Pero e tabata ta un un eksperiencia hopi difísil, e ta ainda. Awor aki nan nos ta den un otro dinamismo di e pandemia pasobra tur hende sa ku e ta algu serio, algu kruel i tur hende sa kon pa kuida. Pero hendenan a kumsa fada i nan a kumsa kansa i mi ta bisa nan tur dia. Nos por a cansa y fada di corona, pero corona no a fada di nos ainda. Esey e ta mandando su variantenan riba nos awor akinan y esey ta pone cu nos tin cu sigui cuida mientras cu nos ta finalisa e campaña di vacunacion. Aki na Kòrsou nos sa nos ke papian di variante anto no. Nos sa nos ke variante britániko ku a dal Kòrsou hopi duru. Di e variante britániko kon Ruba, Ruba tambe ta sintié? Sí, den nos último sifranan nos a haya siman pasá, mi a komprendé ku na Kòrsou e variante britániko lo tin un presensia di entre 90 95%, pero na Aruba e ta 80% kaba. Keme nos ta esei e ta kousando daño, e variante britániko ta mas kontagioso, e ta mas mortal, nos ta pèrdè mas bida tambe durante di e partinan. E bon ta ku nos sa kiko nos mester hasi pa nos protegé nos britániko. E ta mesun armanan ku nos nos por a bringa e corona original, si mi yam'é asina. Ta e mesun armanan, laba man mas frekuente ku ta posibel, tene distansia di otro, usa tapaboka tur kaminda i si bo tin un síntoma isolá bo mes keda paden, apliká pa bo por hasi un tèst di covid. Akinan na Aruba bo por apliká via di un wèpsait mes. Anto e ora bo ta hasi bo tèst pa nos haya sa si bo tin corona si òf no. So si tin corona nos tin ku tin un tratamentu i si no ta corona ta un otro tratamentu. Kimen, apesar ku e variante britániko ta hopi mas pió ku esun ku bo bisa original, e arma pa kombatié nos konosé, nos tin eksperiensia kuné i p'esei mi ta pidi tur hende pa nos djis sigui kuida, pa nos ta sigui ta atento pa e desaroyonan aki. Na Kòrsou nos nos a konosé e e variante britániko nèt na momentu despues di elekshon el a bay manifestá mas tantu i Manera ta konosí Aruba tin pronto elekshon yüni no? Ta yüni tòg? Sí, 25 di yüni. I ta un momentu ku bo paña bo hopi hende aglomerá riba otro etcetera. Señor a kuminsá pensa mirando eksperensia di Kòrsou aki kon ta bai hasi kesei? Sí, nos Crisis Team hunto ku Kuerpo Polisial ta den kontakto ku e partidonan polítiko, a splika nan e nos outoridat di salubridat a splika tur e partidonan polítiko kon serio e situashon ta. A hasi un apelashon hopi fuerte riba nan pa nan keda mantené e partidonan na pa nan keda mantené nan mes na e reglanan i palabrashonnan. I nos mester bisa ku na Aruba e mayoria ta tene su mes na dje. Lamentablemente tin un partido ku ta relativamente grandi òf ta e partido e mas grandi ku no ta ateniendo su mes na dje awe mes ku ta un djadumingu i si ta e partido di oposishon ku partido avp. I einan mi a mira ku kuerpo polisial ta man yen ku nan ta bolbe papia ku nan representante ku señor Candelaria pa wak kiko lo por logra ku nan. Un kos si, na Aruba nan sa i nan ta realisa ku nos no por hasi i kometé e mes erornan ku ora kometí na Kòrsou despues di elekshon, ku elekshon, dus durante kampaña i ku elekshon, pa loke ta trata hendenan ku no tabata tene nan mes na e distansianan, tabata tin fiestamentu serka di otro, no tabata bisti tapaboka. I mi ta kere ku esei tin e gran mayoria di nos komunidat no solamente miedu òf spantá, pero e tin nos preokupá. I asina mes, dus esei ta yuda tambe ku nan ta spreek aan, no? Nan ta reklamá e polítikonan ku ta iresponsabel bezig. I komo Crisis Team, komo gobièrnu, nos lo sigui hasi tur lo posibel pa enforsá e medidanan di siguridat sin ke tin algu di ber ku polítika. Pasobra bèrdat mi tambe ta un polítiko, pero na kinan mi tin e pècho di si. di e lider di e crisis team. Mi ta kere ku nos tur, i e ta konta pa Kòrsou tambe, nos a sakrifiká demasiado un aña largo pa awor ku ya nos ta mirando e lus na final dje tunnel, pa awor nos mester bai bira iresponsabel i benta tur e sakrifisionan ei afó. I e lus na final dje tunnel ta e vakunashon. Nos tin un plan i nos ta spera ku pa yüni nos ta kla ku vakuná 85% di nos komunidat ku e promé dosis. Si nos logra esei, tur hende na Aruba, òf bo pone 85% di e komunidat, ta mas protegí, no ta 75% protegí kaba. I si nos logra esei, anto e ora nos por kuminsá fleksibilisá e medidanan tambe. Pues nos ta keda pidi e koperashon tambe, espesialmente na partidonan polítiko, pa atené nan mes na e reglanan. Mi a mira ku tin algun si ta hiba kampañanan mas virtual, mas via di telefon, mas partiendo informashon, kompartiendo informashon i evitando e kontakto físiko. Pues esei ta eigentlik e kos di mas importante. Ami ta un polítiko i ora yega e momento ku mi tin ku bai kampañá di kas pa kas, manera nos ta kustumá hasi na Aruba, mi lo no kier tira pa mi konsenshi ku ami a hiba e vírus pa un hende na un kas òf mi a pikié na un kas hiba na e siguiente kas i na e siguiente i na e siguiente. Mi no kier tin esei riba mi konsenshi i mi ta spera ku demas polítikonan na Aruba tambe por demostrá e responsabilidatnan. Pero nos lo sigui papia, papia te manera na Aruba nos ta bisa na papiamentu krioyo te ora un kampana ta kai. Nos lo sigui haci esey y ojalá cu nos no tin nodo di pasa den locual cu Kòrsou a pasa den tempo di eleccion. Di vacuna ta cual vacuna nan ta bay sirbi na Aruba? Na Aruba nos tin Pfizer y mi a comprende cu di Hulanda, pasobra ya nos trae tur nos vacunanan di Hulanda y nos a comprende cu di Hulanda ta Pfizer nos ta bay sigui haya e siman cu ta bin cu nos ta haya 30 mil doses di Pfizer, pero nan no por garantisa kico ta bin despues di esey. Pero te ainda tur cos a bay bon, nos no tin nada di keha, ta bon nan no a manda AstraZeneca prome tampoco, mirando cu awor nan mes a stop use. Pues nos haya Pfizer desde principio y esey nos ta usando te keto bay. Cuanto persona a pasa vacuna caba na Aruba? Sorry? Cuanto persona a haya vacuna caba na Aruba? Te cu ayer anochi 29 mil persona a pasa e vacuna. Awe ta un dia ku nan ta tuma rust pa nan por rekobrá e energia pa mañan e ora por kontinuá. I entrante di e siman kinan nos ta bai kuminsá schaal op na por duna 3000, 3000 vakuna pa dia òf por vakuná 3000 persona pa dia, antes esei lo bai yuda nos hopi. Awor, tin, mi ta tene informacionnan cu na Aruba e cosnan a mehora, e cantidad di avionnan cu ta baha a subi, turismo, boso ta ricibiendo hopi turista. Ki señora bo bisa mi di esey? Sí, asina ki nan cu e luna aki ta un tremendo luna pa nos pa turismo. Nos tin na capacidad di airlift, pues na asientonan den avionnan nos tin mas capacidad cu nos tabata tin na 2019, cu ta prome cu corona. Nos ta sinti cu e mercado, nos mercado turistico, e turistanan di Merca, nan kier echt viaha, ta manera nan kier hal in. Osea, anto nan tin hopi interes, pero claro, na final hopi ta yega y cancela na ultimo momento. Pero asina nos ta mirando un crecemento grandi di nos turismo e luna aki. Esaki ta un luna particular. Otro luna ta baha un tiki bek, pero pa e luna aki ta un hopi bon luna. Ayera nos tabatin 33 avion cu a yega Aruba den un solo dia, djasabra y djadomingo ta dianan hopi hopi druk. Pues nos ta hopi contento cu esey. Nos ta kere cu esaki ta debi cu ora nos a habri frontera na juli aña pasa, nos a habri frontera cu Merca dia 1 di juli aña pasa, hopi hende casi a declara nos pa loco. Nan ta bisa ta con bo tin cu na bo cabes na e momento ey, na e alturanan ey, pa habri frontera. Wel nos a hacié pasobra nos a implementa hopi medida di di restriccion. Uno ta nos a exigi di tur viahero prome cu nan drenta, nan tin cu bin cu un test haci ayanan na nan pais si nan ta bin di un hot zone. Y si no ta di un hot zone, dus un un zona cu no tin tanto contagio, nan mester haci test kinan na Aruba prome cu nan drenta. Kimen nos a pone un test center inmediatamente na aeropuerto cu a funciona sublimemente y esey a yuda nos pa nos por a laga hendenan cusa drenta. Nos tabata tin tambe un seguro di covid cu nos a cuminsa cobra desde e prome dia, un seguro cu ta cubri no solamente malesa, pasobra esey bo tin otro seguro di biahe cu ta cubri, pero cu ta cubri tambe bo cuarentena of bo isolacion. Pasobra imagina bo bin Aruba pa tres dia of cinco dia vakantie, anto ora bo a drenta resulta bo tin covid. Pa 14 dia bo tin cu bay den isolacion y bo por bay bo pais bek. Dus e ora e seguro di covid ta cover cu bo no ta bo no por keda den e hotel cu bo bo scoge, pasobra hotelnan no ta tene pashentnan, personanan cu tin covid. Pero nos Autoridad di Turismo, Aruba Tourism Authority, tin tin Airbnb's, casnan, apartamentonan cu ta hopi agradabel y luhoso caminda cu hendenan a yora ta bay pa cuarentena of pa isolacion. Eseinan nos a pone na na vigor, nos ta tin un health app tambe, un app den telefon cu nos ta pone tur e turistanan download e ora cu nan yega Aruba y den nan por haya tur informacion y nan por haci un cita tambe pa test si en caso nan desaroya sintoma durante di cu nan ta na Aruba. Aparte di esei, nos horeca sector a impone hopi, e sector di restaurant cu hotelnan a impone hopi medida stringente di higiena. Nos a pensa e cos e por spanta e turistanan, pero e turistanan a aprecia, nan ta sinti nan safe. Ke men desde e prome momento cu nos a habri frontera nos ta tin tur cos en place y esei a yuda nos cu un mercadeo inmensamente grandi di un turista pa otro. Turistanan ta ta contento pasobra nan ta weta cu ora nan bin Aruba nan ta safe. Anto esei a pone cu awe cu nos ta na april, nos por bisa despues di un aña y un luna cu e pandemia a dal, cu e turismo ta lantando cabes. Awor, esaki ta un bon luna, 33 buelo riba un dia ta hopi bon, pero nos no ta ainda unda cu nos kier ta. E lo bay tarda sigur un aña mas pa nos por a recupera nos forsa turistico manera cu nos tabata conoce pa loke ta trata entradanan pa pais Aruba. Pa curiosidad, entrega di lista cu ta momento cu bo ta haña opinion riba caya, ki dia esey ta na Aruba? Na Aruba esey ta bay su shete di mei, pero bo no ta bay haya hende riba caya shete di mei. E reglanan ta ora cambia, polis no ta bay duna niun permiso pa aglomeracion riba cayanan. E representante, e partido politico, un of dos representante, por ta tres, por parece na na censo, cu ta kranshi na Corsou, pa entrega e lista, tambe ta bay tin posibilidad pa entrega digital, pero no ta bay tin aglomeracion. Esey si cuerpo policial ta hopi duidelijk den dje, cu e no ta duna niun permiso pa ningun actividad publico na Aruba. Nos no ta asina leu ainda y ya, shete di mei ta aki un cuat siman, pero mi no ta kere tampoco pa e ora nos ta asina leu ainda. Na Aruba tambe tin sistema caminda cu hende mester bay sostene lista si trata sosten di lista. Sí, nos tambe conoce esey, anto pa sosten di lista nan ta buscando otro manera pa bay diferente caminda pa por firma pa sostene lista pa asina e no tin nodo di tin aglomeracion. Te cu ainda Te ku aña te ku biaha pasá tabata na un lugá sentral bo por a sostené lista, pero pa e elekshon aki uno nan ta purbando ainda pa keda kla pa sosten digital, pero si no logra esei e ora ta bai ta na diferente di e ofisinanan di gobièrnu den e distriktonan di Aruba, nos tin diferente di nan, i nana e ora hendenan por bai pa sostené lista tambe. Señora Evelyn Wever Croes, nos ta masha contento cu nos por haña señora awe tarde aki den e transmision aki. Por cierto, ami ta un hende cu a mi ta na un actividad di kende di Partido Man un par di tempo pasa, mi a tende señora hiba un discurso masha bon mes tocante relacion di Aruba cu Hulanda y fei nan mi a haña masha simpatia y aprecio pa señora su trabou. Y pues mi ta sinti mi hopi contento y honra pa tin señora den e programa aki. Na nomber di Corsou mi ke gradeci gradeci señora masha tanto mes y preferibel pa se pa mi pa e pueblo di Aruba cu a sostene nos na momento dificil. Nos ta confia y nos tin sigur cu na momentonan cu Aruba tambe tin necesidad y nos tambe lo coopera. Finalmente mi kier duna señora espacio pa dirigi algun palabra por ta di recomendacion na pueblo di Corsou etc. Wel, masha masha danki. Pa mi e ta un gran honor, claro, di ta den e programa aki y y por dirigi mi na nos dushi hendenan na Kòrsou. Mi mensahe lo ta pa nos por fabor sigui cuida. Manera mi a bisa awor ei, nos tur por ta cansa y fada di e pandemia aki, pero e no ta fada di nos. El a cobra bidanan, el a el a haci nos doló. E ta un enemigo, un enemigo invisibel nos ta bringando aki, pero un enemigo cruel, pasobra e ta ranca nos sernan kerí fe nos. Pasobra nos sigui kuida, sigui atené nos mes na e reglanan, sigui apliká e reglanan di higiena i sigui registrá pa vakuná, pasobra e vakunashon ta loke nos ta mira pa awor aki nan ta e solushon. I ku Dios bendishoná henter e pueblo di Kòrsou i ku pronto nos por bisa e peor di e pandemia ta tras di nos. Danki pa Aruba tambe señora. Hasi bon nochi, bon atardi. Masha danki. Ayo. Y nos ta conversa cu señora Min Pres di Aruba, Min Pres di Misionario, señora Evelyn Wever Croes, kende a comparti cu nos tambe su experiencia cu e asunto di Covid. Señora recomenda pa nos tur tene cu nos siervo, su enemigo, un enemigo cu ta tene cuenta cu nos. Ban cuminsa, nos ta yegando na final di programa. Señor Gerstenbluth. Laga nos tende di bo ku yegando na final di e programa, kiko ta e rekomendashon ku bo ta duna na pueblo di Kòrsou? Bon, atrobe Erwin danki. Hallo? Sí, papia, papia numa. Papia numa. Sorry. E microfoon ta pagá si, di mi tambe. Mi no tende nada aki. Di nos tur. Hallo? Sigui papia? Sí. Bo sa si ta tende? No, no, ami sa. Di mi tampoco. Grita numa. Danki, danki Erwin atrobe pa No, no mi ta tende nos. Ya? Ya tin yen hende a hasi yen seño ke men pensé nos ta stotter un tiki den show nan. Ya, el a bin. Ah, el a bin bek? Sigui papia. Anyway, atrobe, Erwin, masha danki pa e oportunidat atrobe, danki pa e invitashon, danki pa ku nos ta por ta akinan huntu ku tur hende ku ta skucha e programa aki. Nos a ripití un par di bia durante e programa, gustosamente mi ta bolbe hasié. Shownan, e virus ta sotando nos duru. Nos tin ku tene nos mes na medidanan. Nos mester sòru pa nos hasi tur kos ku nos por pa no infektá otro. Esei no ta solamente hende pafó di kas, pero tambe paden di kas. Kòrda ku paden bo tambe por infektá bo sernan kerí. Ke men di tene kuenta, si bo ta sinti bo kurpa malu, bo tin síntoma, isolá bo mes, tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Si bo tin un hende positivo na bo kas, e persona ku ta positivo tin ku isolá su mes, apartá su mes den un kamer apart, preferiblemente no kome ni bebe huntu ku e otronan na kas. Otronan na kas tambe tin ku keda paden pasobra posiblemente nan a wòrdu infektá. No sali for e kas, laga otro hende trese bo kuminda òf koi kome òf etsetera, whatever it may be, kos ku bo tin mester di dje na kas, tres'é pa bo, lag'é pafó na kurá òf na porch, loke sea. Anto ora e persona ei bai e ora ei bo ta pikié bin aden kuné den kas. Pero por fabor si tin síntoma, asta si GGD no yama, asta si bo no haña e afsprak ainda, mas importante ta pa bo sa ku bo tin ku keda paden apartá bo mes. Tin videonan ku servisio di komunikashon òf dienst komunikatie voorlichting ta pasa regularmente na tur e medionan di komunikashon di gobièrnu, den Facebook etc. Pa informá kiko tin ku hasi si bo tèst positivo, kiko bo tin ku hasi si bo tèst negativo, kiko bo tin ku hasi ku bo haña un sita, anto ku posiblemente bo haña un afsprak, kiko esei ke men. Ke por fabor wak eseinan pasobra eseinan ta duna bon informashon. Aparte di nos mantené distansia, bisti tapaboka, foral ora bo ta den gruponan ku hopi hende riba otro. Purba mantené bo mes leu fe hende, ora bo ta mira hopi grupo, keda leu. Si bo tòg tin ku sali fo'i kas djis pa hasi bo kompras, hasi bo kompras, bin bèk bo kas. No keda riba kaya. I ademas, anto no nesesariamente esun ménos importante, bai bakuná. Dor di bakuná, dor di tene nos mes na regla, esei ta e manera ku nos ta sali for di e problema ku nos ta den awor aki. Nos tin ku sali afó, bakuná nos mes afó. Si bo tin miedu, si bo ta spantá pasobra bo ta mira kiko ta pasa rondó di bo, bo ta mira hopi hende a bira malu, hopi hende a bai hospital, si bo ta rabiá pasobra nos a tuma medida etcetera, e manera pa bo kita, pa bo stòp di ta spantá, pa bo stòp di ta rabiá ta pa bai bakuná. Hopi bon, danki, danki. Harry Senior. Tell me. Si. Si. Bon, basicamente ese a bisa tur cos. Ta sinta aki nan, anto mi wowo ta yena cu awa, no, no di tristesa mas bien, pero di cansancio. Pasobra nos tin un aña y pico caba den inter e reto aki. Anto bo ta sinti con cu inter nos bida a cambia por completo. Si mi wak hopi di e compatriotanan den media, mi wak por ehempel Raino Mauricio tambe cu ta bay langa langa cu nos, e cantidad di oranan cu nos ta inverti, coleganan y tambe naturalmente tur nos expertonan. En dado momento, carbon, nos tur cu ta forma parti di e comunidad aki tambe ta cansa. Anto no cansa di sirbi nos comunidad, pero cansa de hecho cu regularmente mas pa un aña caba, bo ta ña bo tin cu keda biba den e limbo. Den e medidanan, etcetera, etcetera. Anto, pa bo por kaba ku esaki, Erwin, di bèrdat bèrdat, nos tin ku ban bakuná. Anto, si bo no ta interesá pa bakuná òf si bo no ke bakuná ainda, it's okay. Pero un kos si mi ta pidi, no esun ku no ta interesá pa bakuná no laga nos husg'é. Anto pa esun ku ta interesá pa bakuná no bai trata di deskurash'é tampoko. Simplemente laga nos respetá otro su desishon, anto laga nos gewoon ban purba hiba un kombersashon i wak kon nos ta yuda konsientisá otro pa nos por yega na e herd immunity aki. Hopi bon. Danki Haro. Professor Duits. Bon, eigenlijk e trabou pa mi no mas fácil ainda, pasobra mi keda djis bisa locual e si, como Haro a bisa ta, mi ta sumamente di acuerdo cune. Unico cos cu mi ke añadi mi a bis'é un bia caba. Reflexiona bon pasobra bo ta liber den bo mes decision, pero bo ta biba den un comunidad. Bo ta biba cu hendenan rond di bo y a base di esey bo tin un cierto otro responsabilidad tambe. Pensa riba esey tambe, hink'é tambe den bo reflexion di locual bo ta haci y tambe laga nos realisa cu ta hunto nos tin cu sali for di e situacion cu nos ta akinanan. Reflexiona, tin yen caminda cu bo por haci pregunta, haci nan. Mi ta kere e plataforma cu abo a ofrece awe merdia ta estupendo y considera esey y considera bo rol den e comunidad aki y si bo ta tuma tur e cosnan ey, por fabor bay vacuna. Hopi bon. Danki mi tin yama na Dòkter Izzy Gerstenbluth, Professor Dòkter Ashley Duits, Maharu Isenia y tambe Maharu Isenia cu ta director di henter e aspecto di comunicacion cu ta trabou, ta hopi trabou kere mi, ta hopi kens. Y tambe Lisette Provacia cu a bin representa laboratorio ADC. Financially Nancy Bonifacia ta esun cu a coopera tremendamente pa e trabounan aki, Archangela Garcia di Sambil tambe kier ama danki, gerencia di Radio Hoyer, Gwenny Visser y tambe Etienne van der Horst kennan tambe a yuda nos. Tecnico aynan na studio ta Anthony Maduro, akinan nos tin Roberto Flores, Wasef y Hugo. Nos amigo Hugo t'ey tambe bek akinan. Promocion tremendo na encargo di Wender Mars. Ami tin hopi cu mi kier a bisa, pero mi tene cortico bay bacuna. Danki, ami ta Erwin Rafael disfruta di oranan cu resta, pa mañana nos lanta cu animo pa traha duro pa Kòrsou. Pa bario, t'esei ta Kòrsou.